Kanmah minung sinak nih minung lei kap in duhthimnak kan ngei. Pathian nih a kan hneksaknak a ruang cu kan cungah tukforhnak cu bantuk in Satan nih a rak tukforh tik zongah innka a onnak a ruang zong cu i cei sehlaw i fak sehlaw tluk dih seh sung dih seh ti lei kha si loin khan a kan hneksaknak kan teinak thawngin thlarau lei ah kan ṭhancho chin lai i cun thluachuah kha a kan chappiak chinchin lai. Luka 16 i chimmi cu thil hmete ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak a si. Vawleicung thil tuahto ning i zumh awk tlak lo nan si lo nan zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah rumnak tak cu an pek lai a ti. Bawipa nih pek chap an duh caah khan an hneksaknak kha a si. Zeilei paoh tein chambaunak um loin a tlingmi si dingin pekchap an duh. Minung ah a kan ser. Cun kan ngakchia tein kan nu paw chung i um lio in Pathian nih an kan umpi, a kan huhphen Bible chungah a um i cun kan rak ṭhang i kum khat hnu kum khat kan ngan tikah amah lila nih a kan kilveng i thluachuah a kan pek i cun a bia ning in amah nih a kan khamh. Pathian dawtnak amah nih a kan theihter. Cu hnu ah nihin ni tiangah a herhmi thluachuahnak a kan pek, khamhnak kan co, a thlarau a kan pek hnu ah kan herhmi nifate in kan herhmi a kan pek peng i sihmanhsehlaw hi vialte atu thluachuah na co cang ciami pawl maw a dihlak a si rih lo. Hi nakin Bawipa nih cawisan chin dingin a duh, thluachuah pek chap chin dingin a duh. Chawva lei le rumnak lei cu chia rih hmanh sehlaw thlarau lei i nunzia lungput kong hmanh ah zahan ah thlarau khah mi hna i an sining ka van langhter i tlawmpal. Cu bantuk thlarau in a khatmi nun, thlarau theitlai nangmah pumpak nun ah a ngeihmi si dingin Pathian in pekchap an duh. Phundang ka chim ahcun Pathian thluachuah hi a ngan i a thiang i a phorh khawh lomi zong an um. Mi kip nih hin Pathian nih pek aa tinhmi thluachuah vialte phorh khawh lo minung phun hi an um. Mi kip nih an phorh kho lo. Hiti te ka von langhter hmanh lai. Cheukhat cu atu i kan co ciami thluachuah hmanh ah ai uahpimi le ai phorhlawtpimi an um cang cu. Hi dirhmun te kan si ko hmanh ah hi tluk a kan cawisanmi te hmanh kha ai uahpi cang cu. Laimi hi ka chim tawnmi cu sifahnak hi kan in khawh Laimi hi a ruang cu kan thawhkehnak hrimhrim in misifak miphun kan si caah sifahnak harsatnak kan tuar ko kan celh ko. Rawl thawthaw ei khawh lo zongah cawk khawh lo zongah a ummi tein ai khimter khawhmi kan si. Cu bantuk sifah le harnak cu a intuar khawhmi kan si nain kan ngeih bal lomi kan van ngeih tikah kan sining nakin a sang deuh i kan phan tikah ai uahpi cang cu. Kan rum deuhdeuh, kan zia a rawk deuhdeuh. Atu von zoh law ramthumnak a phan cangmi siseh, Laitlang, Chinpi nen ti ko seh maw Hakha Thantlang lei in Rangoon tiang hoi phan man ah cheukhat Rangoon phan ah a sang tuk ah ruah cang ko. Nanmah zong nan hmuh bal ko lai. Cutin cun Rangoon i um ciami kanmah Laimi cingla ruahchan pawl hi a ruang phunphun ruangah sizung hna kai herh ruangah maw fale siang kai herh ruangah maw an sinah va tlawng ah hin ai ha khuate lei rami ti phun an kan zoh hna ko right. Rangoon Rangoon phan man kha ai uahpi cang men um cu. US ramthumnak kan hoi phan le bang hi cu Mirang pawl i an thluachuah kan ti lai cu hihi atu i kan hrawm hi kanmah Laimi thluachuah si lo. Mirang pawl i thluachuah kan hrawm cu anmah nih an rak ser ciami lam kha kan hei zulh ko cu. Pathian nih thluachuah pekmi ram i a thluachuah kha kan hrawm i kanmah kan tuhmi kanmah nih kan cawhmi tikhor si lo mi nih cawhmi tikhor kha si cu. Cute kan si ko bu hmanh ah dakaw US ka phan cang ti phun in ai uah ngai cangmi pawl kan tam tuk hi kan tam tuk law law. Cu lakah hin nu nakin a zual deuhmi hi pa pawl an si ko rua in ka theih. A tlangpi a buak tlak a ti bia. Le pa deuh pawl hi von zoh law pa hi cu kan lungthin zong hi nu nakin cun kan ngan deuh i kan lung zong a hak deuh i pa hi rian ṭha deuh te hoi ṭuan i lahkhah tam nawn te income ṭhat nawn te von ngeih i bank ah zeimalo zet te von i khon khoi inn ṭha te motor ṭha te kan duhmi te kan hei cawh i kan hei si ah hin kan sining te ah hin ai uah ngang i ka ti khawh ka ṭuan khawh ka ngeih ngai ve ko ti pungsan phun te lungput kha a rak ra cu ahohmanh ka herh ti lo ti phun te khin in chimhhrin le cawnpiak zongah pastor te pawl zong zei rel ti lo phun in rak ka sik duh hlah rak ka cawnpiak duh hlah ka za ko hi ti phunphai lungput kha a chunglei in khan a ra cang cu van ti dio le an i hunter cang an hmur kha an i boter cang an ti lai maw tu chan ah cu sik ngam zong si ti lo hi kan fale lawng sa lo mu ma cu nanmah ka te lo ra lo phuai pawl hoi ti bia Ti ngam si ti lo. Zeimen na si ve na hei na hei ka, ka ti ding ah na hei ka sik ding ah ti phun in khuadang le ramdang le Lailei ahcun pastor te pawl nih member te pawl herh ning tein khan nun zia rong mi pawl zia nai pum lo e zia cuticun na din e hei ti hna hin theihthiam si cu atu hika ram ah cun van ti deuh ai cun nang cu zei na si ve ti phun khan kai pum ti le lo ti i hnuar ring amang in Cucaah thluachuah te tlawmpal kan von co ah hin Laiholh in von chim sehlaw kan sau te hoi paw cang, kan ning te von hngal cang, kan i uah cang i kan i phorhlawt cang i cuti si ahcun a can cio man phan rih lo in thluachuah chim tlak lo kan co hmanh ah hitin lungput kan si ahcun rumnak tak hi zeitin hme Bawipa nih a kan pek khawh lai. Mah ruangah Bawipa nih hin thluachuah a kan peknak le a kan hneksaknak cu kan lungput tak kha theih a duh. Hramhram in zan chiar deuh nawn ka chimmi cu minung duhnak tel loin hramhram in Pathian nih kan nun ah hin rian a ṭuan duh lo. Minung duhthimnak lonh riangmang in by force in a kan tuah duh lo. Kanmah lungtho thanuam tein kanmah siang ngai tein kan duh thimmi cung tu ah ai lawmhmi Pathian a si. Mah kong pawl zong tu zan le tu zing ah kan cawngṭi ṭhan dih lai i cucaah Bawipa nih an in hneksak kaw. Cun Pathian nih a kan hneksak lio caan ah test a tuah lio caan ah hin zeitik hmanh ah a kan bawmh lai lo. Hihi zumtu tampi nih a ruah aw an thei tuk lomi siin ka theih. Hneksak lio caan ah Pathian nih a bawmh lo. Hneksaknak a dih hnu tu ah a kan bawm. Jesuh zong ni 40 zan 40 rawl ut thlacam in Satan nih a rak hneksak lio ah Pathian nih a bawmh ti ka hmuh lo. Vawlei cungah camipuai an tuah lio ah exam room chungah kan ti lai cu. Siangngakchia a thiam maw thiam lo, tangthum in tangli kai tlak maw tlak lo ti theih duh ruangah dakaw camipuai cu tuah a si cu test cu tuah a si. Cu test tuah lio caan hi cacawn caan si lo. Cucaah test tuah lio ah saya sayamah te nih bawmh ti a um lo. Dai zerzer tein hngak i cawk zoh a si. Zeicaah siangngakchia sining theih duh ruangah a si. A thiam bak lomi siangngakchia cu cutin tangthum in tangli kai khawh si ti lo ai. Mah caah Pathian zong nih next level ah kaipi cawisan an in duh. An duh caah an in hneksak. An in hneksak caah na sining tak kha theih a duh. Na sining tak theih a duh, na lungput tak kha theih a duh, na zia taktak kha theih a duh ruangah hi camipuai on se ti a duh caah an bawmh lai lo an hneksak lio caan ah. An in bawmh lai lo caah Pathian hi dai tein a um lai. Zeitluk tiangin a dai lai ti ahcun Pathian hi a um taktak hnga maw? Pathian hi a um lo hlah maw ti tluk tiangin ruahnak hmanh a ra khawh. Kei zong voi tampi cu bantuk ruahnak a ra bal ko. Cun cu bantuk neksak lo caan a si ahcun Pathian nih a umnak, a kan umpinak, a kan dawtnak a tak bakin a kan tehter i a dawtnak cotu ka ti lai maw, a tak in a kan feelter. Nulepa hna, nanmah zong nih nan theih ko lai i fale nih nulepa dawtnak co tiah nulepa dawtnak a theih e timi pawl ngakṭah fa cu Nu le pa a nei lo caah nu le pa dawtnak a co lo ai ti khawh a ngah a co lo ti a ngah ko. Cun cheukhat nih ee a pa dawtnak co lo i silole a nu dawtnak co lo zei ruangah a pa nih a dawt lo silole a nu nih nu nih cu a tlawm deuh ko fale tampi pa le sin i dawtnak co lo pa um ko bu i dawtnak co lo mi te pawl maw Kawl holh ka hlan ahcun mi ba mita makhan zaya bu nan theihthiam ko lai i nangmah hrimhrim man hi na ngakchia lio ah na nu nih maw an dawt deuh na pa nih dah an dawt deuh timi hi tlawmpal te cu na rak feel mi a um ko lai ka zum ko. Le cu bantuk in cheukhat fa pale nih pale sin i dawtnak a co deuhmi an um cheukhat nu le sin i dawtnak co deuhmi um cheukhat cu nu le pa hrimhrim an pahnih sin i dawtnak co lomi kha an um ve. Chim duhmi cu dawtnak kan co kan timi kha a tak in an kan an kan dawt caah a si cu. A tak bakin na cungah na nu nih maw na pa nih ṭhatnak an tuahpiak ruangah cutin si loin nu le pa dawtnak ka co ti a ngah lo cu. Khai tikah ngakchia fa dirhmun in khan aw ka nu nih a ka dawt tiah a feel a theih ka pa nih a ka dawt tiah a feel i a theih bantuk in Pathian zong nih hin hi hna hi ka dawt tukmi hna a si tiah theih ding tiang in an in dawt bak ve. An filter bak ve. Cucaah Pathian in a ka dawt ti i biafang a bia theih lawng si loin nun bak in kan teh cu. Pathian ka cungah a ṭha, Pathian a ka daw tiin theih ding in zeitluk tiang tiah cun vawlei cungah hin keimah hlah hi maw a ka daw cemtu ti tluk tiang in Pathian nih khin a dawtnak khan na cungah a langhter, an filter. Cucaah keimah hi mi van ṭha cem, a ka daw cem, thluachuah ka hmu cem phun in a caan caan ah hin nan filnak a ruang cu Pathian nih theih hna seh ti duh caah khin an in tehternak a si. Pumpak pakhat cio in mithmai ṭha Pathian sin i mithmai ṭha kan ton kan co caan a um ko. Bawipa sin in a mithmai ṭha kan cungah na cungah hin a tlang caan a um bal ko. Voi khat lawng salo, voi hnih lawng salo, a um lengmang lai. Cuti cun Pathian in a dawtnak kha na sin ah a langter i ka dawt tukmi ka fa na si timi hngalh ding in Pathian nih a tuah i Pathian dawtnak cu na feel i cuticun na tehnak a si. Nai nuam tuk lai cu bantuk caan ah nai lawm tuk fawn. Cun Bawipa a ṭha tuk ee ti zong hi na lungthin lawng si lo nunnak tak in na chim khawh. Le kha bantuk caan si loin hneksaknak caan tu ahcun Pathian hi um ti lo hlah maw ti tiang zong na ruah ṭhan lai. Cucaah ka chim duhmi Bawipa nih an hneksak tikah Pathian hi a um taktak lo hlah maw ti tluk tiang in dakaw na feel i Pathian um lo si lo an kaltak si lo theih an duh cah na sining taktak theih a duh taktak ruangah hin Pathian nih dai tein cawlcangh lo in zeihmanh bawmh lo in cutin cun hneksaknak a simi test an tuahnak a si. Zumtu kan caah a hlei in kan i ralring khun dingmi le kan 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 i zuam a herh caan cu cu hneksak kan in lio caan ah a si. Bawipa dawtnak na co i thluachuah na co i Pathian nih mithmai ṭha an pek lio caan na saduhthah a tlin lio caan ah Bawipa kai lawm na ti tluk tein Bawipa nih zeihmanh an bawmh ti lo caan zongah kaltak lo tein vuivai lo tein fek tein na kal hlan hi a rak biapi tuk. Kannih Laimi zumtu tampi thlarau lei ah hoidang miphun dang pawl i thluachuah co bantuk in Bawipa nih a kan cawisan khawh rih lonak, kan co lonak, thlarau khah in kan phan lonak cu camipuai a sungmi kan tam tuk. Camipuai kan sung caah neksaknak kan awn lo tikah Pathian nih a kan cawisan chap khawh a si lo. Peter kuat khat a ngannak a ngan dal nga caang ruk le caang sarih ah a ṭhawng tukmi Pathian kut tangah tangdor tein um u a ti. Amah nih a caan a za an ti tikah an in cawisan ve hna lai. Cucaah Pathian nih an in zohkhenh hna caah hin nan lungre theinak vialte kha amah kut chungah chang u law amah pe ko u a ti. Bawipa nih an in bawm ko lai, an kaltak lai lo. Bible chungah voi tampi thaizing kong ah lungre thei hlah, nan thin phang hlah. Kan deh hna lo, kan kaltak lai lo a ti. Bia a kan kamtu Pathian nan in khawh lo nan in khawh leng tiang cun nan cungah tukforhnak harnak ka tlungter lai lo a ti. Nan in khawh tiang lawng in khan ka tlungter lai. In khawhnak zong kan pek ko lai ti. Chuahnak lam zong kan serpiak ko lai ti Bawipa nih. Mah caah vawlei cungah hin Pathian fa a simi paohpaoh nih harnak a in tong hnga a tong hnga lo dingmi kan um lo tiah tini zan ah khin kan chimnak a si. Kanmah le tawk cio harnak kan in dih. Kanmah le tawk cio chungkhar ah buainak a um ko. Nain kha pawl kha chungkhar rawkralnak ding ca i Bawipa nih innka a onmi si lo. Thluachuah pek chap an duh ca tu ah a si. Cucaah na lung an tongh lo, na thin an huntertu buainak maw i el ding maw a rat zongah siseh, na caan siseh, na chawva hman ning siseh, zeilei paoh te i Bawipa nih an hneksak tikah fek tein na tei khawhnak hnga ding caah biatak tein tampi in na cawn hau rih ko lai. Pathian nih cawisan a kan duh i kan miphun i hman a kan duh ko. Atu i kan sersiam cuahmah lio si i nain cu a kan sersiam cuahmah lio thluachuah pek chap a kan timh lio ah Pathian hmai ah kan tluk ahcun a dongh tiangin a hmunmi thei kan tlai kho lai lo. Thluachuahnak taktak a pektu cu Pathian lawng si. Lih le hrokhrawl in thluachuah lah ngah lo. Cun kan sining hi thluachuah atu lio ah kan co i zeizong vialte a rem dih i kan tlamtling ko ti na ruah lio ah ruah lo pi vanchiatnak a ra khawh ta khawh. Na sining peng in a sa lai lo. Ka ngandam ko e, zeizawn ah ma ka nei lo tiah nai ruah lio ah tlawmpal ah thla hnih rau hnu ah ruah lo pi zawtnak na nei ti kha a si khawh. E ka rian ṭha tuk, ka income ṭha tuk ti lio ah hin cheukhat ruah lo pi an dawr hna an ting piak ti bantuk. Cuticun ka motor dawhpi ti lio ah ruah lo pi ah motor accident hna hi ton khawh si. Ai ka fale an fim tuk ah ca an thiam i nu le pa lawmhter te ka fale cu an ṭha tuk ah ti ruah lio ah ruah lo pi in an nunnak liam khawh a si. Vawlei cungah kan theih ciami a hmunmi a um lo. Na sining hi atu ning peng in na si peng lai ti awk a ṭha lo. Thaizing kip tu ah luklak ti ai thlen khawh. Cucaah na nunnak, na family, na sining hi nangmah nih na control khawh lo. Mah ruangah atu i kan sining, atu i kan thluachuah hi i lawm tuk i hnangam tuk ding kan si lo. Biafang dang ka chim lai. Thlarau lei ah hin atu i kan dirhmun kan sining hi i za ding kan si lo. Thlarau lei ahcun hakau deuh ding kan si. Vawlei lei thilri lei tu ah lungsi hnangam i um awk a si. Thlarau lei tu ah hin ṭhancho chap i thlarau lei a rummi, a bia in a rummi, dawtnak in a rummi, thlarau in khahmi sining tu ah kal hlan deuh ding kan si i mah cu kong ca tu ah lungre theih deuh ding a si. Nain a lingtalet in kan um hna kaw thlarau lei tu ah hnangam riangmang in vawlei lei tu ah hin kan ha a kau cu. Pathian nih kawl seh ti duhmi kawl lo in kawl hlah seh ti duhmi kan kawl tikah hnuhmai kan palh cang i biapimi le biapi lomi kha hnuhmai kan chiah sual tikah cun biapi lomi kan buaipi tikah biapimi vialte kan tlolh cang. Biapimi kan tlolh cang tikah cun kan nun hi Pathian tinhpiakmi chiahpiakmi thluachuah he kan i hla chinchin cang. Cucaah Pathian nih thlarau lei tu ah hakau in hakau ka ti tikah negative lei ka chim duhnak si loin ṭhancho chinchinmi ṭamhalnak nun ngeih ding tu i a kan duhpiakmi cu a si. Hallelujah. Taksa lei le vawlei lei tu ah lawki mi nih an kawlmi bantukin a hmun hna lo dingmi atu i kan comi co cang ciami chawva thilri lei le vawlei lei tu ahcun lungsi hnangam awk a si. Bawipa nih a duh ahcun a kan pek chap ko lai. Thluachuah Pathian caah hin a fawi bikmi hi vawlei thluachuah hi a si. A fawi tuk pek a kan duh ahcun a lam hi a kan onpiak cuahmah ko. Mah ca ka chim i atu i chim tlak lo thluachuah Bawipa nih a kan pek kan miphun kan cawisanmi cung hmanh ah khan hi bantuk lungput kan ngei kaw Pathian hi nu lei chitak ding bantuk in mu Mirang pawl le miphun dang kan zoh tikah Pathian kaltak ti cangmi pawl hi annih cu chan khat hnu chan khat chan tampi an rak zulh hnu ah dakaw si cu kannih cu kanmah chan man ah dakaw atu hi tlau ding phun in kan um cang. Hawi dang miphun dang pawl cu chan li nga tiang hna cun Europe lei le bang cu chan 17 tiang hna ti bantuk hin ka rak theih bal an tuanbia pawl maw a kum thong dengmang zumtu ṭha an rak si hnu tupi ah khate khan an si kaw kannih pawl hi cu kanmah chan te hmanh ah atu hi tlau dawh ding hi kan um cang hi atu hmanh hi chimh selaw thlarau mit i von zoh sehlaw ramthumnak a phan cangmi nangmah le keimah tu kan chan man ah hin Laimi hnah cheu cu kan tlau cang ti a ngah cang. Ngakchia ka talo upa lungfim cangmi. Laitlang Mali um lio i Pathian a theih ciami phuai pawl US phan hnu i a tlau cangmi hnah cheu kan si cang ti a ngah bak. Zeitindah kan thei khawh? Zoh ca Khrihfabu member vialte. Khoika bu man ah hin 50% ai chuakmi um ti lo Khrihfabu ah. Member za ah 50 tling lakin chuakmi bu hi an tlawm tuk cang lai. Khrihfabu fa tete pawl cu lut chuak bal cang caah Khrihfabu tlawmte 80 100 hrawnghrang simi cu le a percentage in 80 90 hrawng an chuak ko lai. Minung an tlawm tuk tikah chuak lo an i theih pah khawh ko ko. Khuatelei deh ummi pawl maw. Nain member 300 cung si cangmi Khrihfabu hi cu 50% a chuakmi hi cu an tlawm tuk. Indiana ti bantuk, Dallas ti bantuk khuapi deuh ummi le bang a zual chinchin. Zei ruangah a ruang phunphun ta cheukhat cu weekend tuan ahcun tangka tam deuh ti bantuk pawl cheukhat cu Pathian nakin a rian tangka tam deuh dingmi rian kha an thim caah zatpeni ṭuan ding a si ti theih na ko bu zongah an cohlan ṭhiamṭhiam. Anmah duh thiam a si. Zarhpini ṭuan ding si na theih ko bu na cohlan cang hnu ahcun na nunzia in Pathian hnulei na chittak cang ti kha si ko cu. Zeihmanh na ka in chim hau ti lo. Pathian nakin tangka biapi ah chiahnak kha na tuahsernak nih na langhter cu. Zahan zongah tlawmpal kan van chim ko. Kan chimmi pawl kha kan kaa chuakmi bia kha kan sining tak si lo, kan tuahsermi kha kan sining tak a si. Kan zia tak kha a si. Cucaah pei puh ka duh ko nain kaa mat lo cu rianṭuan a hau cu ti an ti cang. Khatin an ka ti ah hin kei nih ka leh ṭhanmi cu aho min me hi rian ṭuan tiah an fial. Aho nih me hi rian cu an thimter. Nangmah te nai thimmi pei si ko cu. Bible chungah hi rian ṭhen ṭuan law pacawm ti a um lo. Ningcang te rian popo cu ṭuan ding. Bible chungah a ṭuan lomi cu ei hlah seh ti lawng kha a chim. Nain cu rian theng tiah kan hmin khet mun a ṭial lo. Nanmah te nan duh thimmi rian nan ṭuan ruang i zarhpini ṭuan ding si thei na ko bu i na ṭuanmi kha cu nangmah duh thim si. Cucaah cheukhat cu biakinn an phan kho ti lo. Cheukhat cu zarhpini weekend ah double pek si ti theih ruangah an ṭuan deuh ko. Cutin cun cheukhat cu ah Cawni khat in cawni nga maw zarhte tiang ka ṭuan cang i ka ba tuk i zarhpini tel zong biakinn va kal ṭhan ding cu ah i din ko ning tiah siarem tein an it i tlai hnu pi 11 12 tiang na an it mu na thei hngalmi na maw na mithlam ah cawn sul lai ci mah ca hin mah thadamnak an ruah ruangah biakinn phan khawh ti lomi zong an um. A ruang phunphun ka ti bia a si. Zeikhum si ah kan tlau cang ko hi. Tam tak an tlau cang ko. Cucu a miphun huap in ka chimmi kha si. A miphun huap in tlaumi kha phun khat. A Khrihfabu ning in tlaumi kha phun khat. Cun inndawng ning in tlaumi kha phun khat. Cun pumpak in tlaumi kha phun khat. Cu bantuk kan si nakhnga lo caah hin kan i biatak ṭhan a herh ko. Bible cang khat te ka van rel piak lai i Jeremiah Jeremiah 18 dal 8 in dal 10 kar. Jeremiah Dal 18 cang 7 in cang 10 ah nan rel bal ko lai ti ka zumh ko. Tunai ka chimmi thluachuah kan pek amah nih duh ahcun a lak ṭhan khawhnak kong. Jeremiah dal 18 cang 7 in cang 10nak nan hmu maw? Relṭi tuah u sih. Zeitik caan paoh ah miphun pakhat kha si hna seh, ram pakhat kha si hna seh, ka phawi lai, ka ṭhet lai, ka hrawh lai tiah ka tler ko hnga. Sihmanhsehlaw cu ka tlerhmi miphun nih cun a ṭhatlonak kha a mertak ahcun ka tuah lai ka timi kha a ṭha deuhnak in ka ruah ṭhan lai. Cun voikhat khat cu miphun khatkhat siseh, ram pakhat khat siseh, ka sak lai i ka phun lai tiah ka ti ko hnga. Sihmanhsehlaw ka mithmuh ah thil ṭhalo kha a tuah i ka bia a ngai lo ahcun a ca i thil ṭha tuah kaa tinhmi kha ka ruah ṭhan a herh fawn ko lai. Ai fiang ngai ko in ka theih. Ram, miphun, chungkhar ko seh, nangmah zong ka hrawh lai, ka phawi lai, ka ti ko hnga nain ka hmaika i thil ṭhalo an tuahmi an i ngaihchih i an sualnak an i mertak ṭhan ahcun ka hrawh ṭhan lai lo a ti. Cu ve bantukin thluachuah ka pek lai kai timh mi kha ka hmai ah thil ṭhalo an tuah an ka mertak ahcun ka pek lai dingmi ka thluachuahnak ka pek ṭhan lai lo ti kha si ko. Fawite. Atu hi Laimi thluachuah kan coka te a si. A kan hneksak cuahmah lio a si. A miphun in zoh seh law. Pathian nih cawisan lo ahcun miphun ningin a tak in Bawipa chia pekmi thluachuah dirhmun kan phan kho lai lo. Thluachuahnak hi Pathian sinin a ra i Pathian in pek lawnglawng a ngah i a hram cu amah Pathian lawng kha a si. Na fanu na fapa zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in a si. Cucaah miphun ngan Pathian sunparnak langhtertu Pathian pennak kautertu kan si khawhnak ding caah cun amah Pathian duhning in Pathian bochan in kan nun a herh. Kan siarem ning in kal a ngah lo. Kan ruah ning in kal a ngah lo. Cucaah hin kanmah hlan ah miphun tampi a tak in a rak tongmi an um ko. Bible chungah pumpak in von zoh hmanh siangpahrang Saul kha Bawipa nih siangpahrang ah chiti a thuh a cawisan nain Pathian nawl a ngai lo i siangpahrang a si hnu ah a duh ning paoh in a tuah i voikhat cu Samuel hmang in a ral vialte kha nu thlu lo pa thlu lo saram thlu lo a dihlak va hrawh dih a tiah Pathian nih rian a pek i a fial i a va kal. Pathian fialmi si ca Pathian nih umpi ca ral a tei nain a hrawh dih lo. Tukang thau thau hna maw saṭil thau thau pawl pumrua ṭha deuh mi kan ti lai cu kha hna pawl kha hrawhter lo i a chia ai. Pathian nih thinhun siangpahrang Saul cungah ziah hrawh dih kan timi na hrawh lo tiin prophet Samuel a thlah i a va ti ṭhan tikah Samuel sorry Saul nih cun aw Bawipa ca i khangthawinak le raithawinak caah ka chiahmi a si ti Pathian caah tiah a hei ti ko na a minung idea a si. Pathian nih a duh lo atu ka chimmi hi Samuel ukhatnak a ngan hlei a ngan 15 chung kong si. Samuel hmang in Pathian nih chimmi cu Pathian nih na ti khanghthawinak le raithawinak pawl nakin a nawl ngaihmi cungah aa lawm deuh a ti. Nangmah nih keimah ca zeihmanh ka ruahpiak duh hlah ti duhnak si. Ka bia ning ka chim ning tein kan fialmi kha tuah ko. Ṭhut ti ahcun na ṭhu lai, dir ti ahcun na dir lai. Cucu ka lawmhmi si tiah Pathian nih a timi kha a si. Kanmah idea te kal a ngah lo. Cucaah Siangpahrang Saul thluachuah a pek nain Pathian nih chimmi cu amah cu ka hlonh cang a ti. Next chapter ah amah cu ka hlonh cang caah Jesse a fa David tu kha ka thim a ti. Minung nih zoh ning in pumrua le lenglei in ka zoh lo. lungthin chunglei tu ka zoh a ti Pathian nih. Pathian nih na hlawt a ti caah hin voi le khat cu a thi colh lo mu. Nain Pathian nih umpi ti lo. Mah ca pe siangpahrang Saul olok chong tuk ah hin camthiam nu tiang sin i a va fuh pannak a si. Pathian auh zongah a leh ti lo. Profet zong kawl kho ti lo ah zeidah ka tuah lai ti thei ti lo. Amah Saul lawng si lo Bible chungah hin tlangbawi ngan pawl zong profet cheukhat zong Pathian in kaltak cang hnu ahcun an thi colh lo nain a tang rihmi a nuncan Pathian nih umpi ti lo zei bia ma ruat ti lo. Pathian kaltakmi minung, Pathian kaltakmi chungkhar, Pathian kaltakmi bu, Pathian nih kaltak cangmi miphun hi cu ṭihnung bakmi a si. Pathian nih ṭau bak a lak ti lo, mah te cawlcang bakin cawlcang a si. U le nau, cu bantuk si dingah na duh lai lo ti ka zumh ko. Cucaah khatalei ah Pathian nih Jonah va kal khai khuami vialte nan khuami vialte kha ka hrawh dih lai i van in mei ruah ka surter lai ka hrawh lai a ti nain an sualnak an i ngaihchih dih. Bible chungah saram tiang in ti lo rawl lo in rawl ul timi hi anmah pawl an si. An sualnak an i ngaihchih siangpahrang nih thawng a that ko. Hi khakha Israel mi an si lo cu miphun dang Gentile mi dawk an si cu. Gentile mi a simi Pathian bia lo mi zong ti khawh a ngah ko lai la. Pathian thimi Israel si rih lo biakam hlun chan ahcun upa ngakchia minung saṭil vial tiang in ti lo rawl lo in rawl an ulh khakha emergency rawl ulhnak ti si. Bible chungah thihnak nunnak kong pehtlaih cang ahcun ti zong an din ti lo ti bantuk hi ka hmuh tawn. Emergency caan ah. Cucah cu cu bantuk emergency caan dah ti lo ahcun ti lo in ul hi cu ṭihnung ngai deuh ko. Mah caah nanmah zong biatak tein kan sualnak ka palh bak, kaa ngaihchih bak, Pathian duhning ka rak nun bak lo ti kan palh bak ko ti fian ahcun cu kan palh ka palh kaa ngaihchih ti langhternak ah rawl ul hi a ṭha ngai ko. A ṭha ngai ko, a ṭha bakmi a si. Ul bak ko. Bawipa nih an let hrimhrim lai. Bawipa nih a duhmi cu lungtak tein mah palhnak le sualnak i ngaihchih i amah lei a rak i mer kha a si. A bia ningin Nineveh khuami pawl a hrawh ṭhan lo, thluachuah a pek ṭhan. Prophet Jonah, Jonah a thin hun, a thin lehlam a hun. Mah caah pei ka chim duh lo nak si, ka zamtak nak si ti khan a ti ko Jonah cauk chungah khin maw. Van zoh law kan Kawlram pi zong ah hin kanmah hlan ah Kayin pawl hi Khrihfa an rak cang. Tu hlan zong ka chim bal hi kong hi. A liamciami kum 200 lenglo lio ah Uno in thok in Kayin miphun sinah Saya Jonathan hmang in Khrihfa rak cang i Kayin miphun pawl hi Khrihfa hmasa bik Kawlram ah cun tuanbia ah cun an rak si ko. Anmah le tawkte mission rian an rak ṭuan ve ko. Nan theih bal maw ka hngalh lo, Laitlang tiang Kayin missionary an rak phan bal dak Nain an ong mian lo bia si. Naka ram lei zong i Naka miphun pawl Khrihfa cangtertu Kayin an si. Nain peh zomh in a dongh tiang i an ṭuan lo annih. Lamcan cio ah Pathian mertakmi miphun ah an cang. A hlan ah Kayin hi atu bantuk an si lo. A hlan i zumtu hmasa Kayin pawl atu ka chimmi hi maybe kum za, kum 70 hrawnghrang i Kawlram Kayin tuanbia maw Pathian rian missionary biatak te rak ṭuanmi an si ko nain thawi zong lawng ka van chim tuah lai. Pathian nakin nan ngai i ṭawlai i lei ah khan an lung an i mer ko. A hlan ah Kawlram pumpuluk pi ah an si khawh tuk in Pathian rian a rak ṭuanmi miphun sinak in an mertak i ṭawlai lei ah an lung an i thlen caah Kayin pawl hman awk rin awk tlak miphun an chuak lo. Kan Kawlrampi man ceu ter kho ti lo. Kachin zong zei hlei lo cu. Bawipa nih thluachuah pek ko. Khrihfa an cang hnu ah Pathian rian nakin Pathian nakin an ram chuak sui le lungvar an buaipi ciammam i an fale vialte fawtama ah le sitama an cang dih ko khi. Anmah zong hi nun rawkmi le A hmin i cu Kachin hi Khrihfa an si pah ngawt dih ko nain nan theih ko lai thlarau lei ah rinh awk tlak miphun ah an cang lo. Atu hi a miphun i chim ahcun Chin miphun hi pathumnak kan tla. Kawlram tuanbia ning ahcun. Zeidah kan lawh te lai ti cu cu ahcun chim awk ṭha rih lo atu lio ahcun. Kayin bantuk le ram ṭha vawlei ṭha kan si lo. Kachin bantuk le Laitlang ah sui le lung var le chuak fawn lo. Bawipa nih a kan cawisan ciammam ko ram thumnak ah Bawipa nih a kan phanter i dollar eimi miphun ah thluachuah kan pek. Mah ca tuan ah kan chim. Pathian nih thluachuah pek a duh cang ahcun kanmah nih kan ruah lo amah te lam a kan serpiak. Pathian caah a fawi bikmi hi thluachuah pek si. A fawi tuk. Thluachuah na co hnga lo dingmi hi lungre theih duh hlah. Phang hrimhrim phan hlah. Zeidah kan tahchunh piak lai? Zeidah kan ei lai kan din lai? Zeidah kan chuan lai timi hi na fa kum hnih thum te kum li nga na fa nih lungre thei hau lo bantuk te si ko. Chumchuan kong ah inn man bil pek kong ah cu nu le pa kan ṭuan vo si. Na fa kum li nga te nih hin kha pawl lungre theih hau lo bantuk in nangmah cawisan thluachuah pek ding hin na ṭuan vo si lo Pathian rian a si. Kan hrinmi kan fale kanmah nih kan cawm bantuk in an sertu na Pathian nih nangmah kha an zohkhenh ve. Mah ca hin lungtho thanuam te na pawng ṭhumi van chim ta law thluachuah hmuh lo dingmi hi thinphang bak hlah van ti ta. Bawipa lungton ding tu kha kaw kan i zuam dih awk si cu. Bawipa nih thluachuah kan pek kaw innka kan on piak ciammam i kanmah le sining cio in kanmah le tawk cio in ram ṭha ram nuam ah kan phanter i chawva dollar a kan eiter i cuticun Pathian rian i ṭuan duh selaw aho cio paoh ṭuan khawhmi le Pathian sunparnak caah ka van ruahmi cu Kan miphun hi miphun ṭanh in biachim si loin Pathian tinhning tein a sunparnak ca kha hei chim duhnak si. Chungkhar vialte nih Pathian hi biapi bik ah chia hna sehlaw chungkhar vialte nih Bawipa Jesuh Khrih hi Bawi bik ah a tak ah nun ah i ser cio sehlaw Thlarau lei ah biapi ah chiah riangmang in cutin ka ti ruangah siang kai ter lo ding fale pawl nanmah zong rian ul salo vawlei rian ah kan ṭuan i Bawipa nih ṭuan ding in kan pek bantuk tein amah Pathian bochan bu tein kar hlan ka chimnak si. Nang company ah na ṭuan, kei thawngṭha chimh rian ka ṭuan. Company na ṭuan i na nihlawh man in nai cawm bantuk thawngṭha chimnak in ka hmuhmi chawva in kaa cawm ve. Kan rian tu kha ai dang nain pawcawmnak le khuasak tintuknak i rian ṭuan ti a tlangtar tangah kan i khah ve, kan ṭuan ve ve. Company na ṭuan zongah thawngṭha chim rian ka ṭuan zongah Bawipa bochan bu le Bawipa duhning in ṭuan ding tu kha a biapit deuhmi a si. A rian phun hmin ah a si lo. Kan lungput le kan nunning cang tu ah khan a si. Cuticun nu le pa hna nih Pathian bochan bu in Pathian bu ning, duhning te rak ṭuan cio hna seh law Bawipa duhning te Khrihfabu zongah kanmah le ṭuanvo cio in Khrih lungput te he ṭuan cio hna seh law kan fale cu thluachuah an co hrimhrim. Thluachuah co i nun thlen hi Pathian ṭuanvo a si. Kan fale Pathian nih thluachuah a pek lai i kanmah nih cun miphun dang sinah nang le kei nih cun a mirang holh le miphun dang holh kan thiam lo caah kanmah pumpak in thawngṭha kan chim khawh lai lo nain kanmah fale chan kan fale nan fale hmang bak in miphun dang sinah Pathian nih a kong thawngṭha biatak chim duh dingah thluachuah kan pek bak lai. A kan cawisai bak lai. Kan Laitlang le Kawlram ca tiang lawng si loin vawlei ramdang miphun dang tampi sin in a khamnak thawngṭha a sunparnak ceutertu bak ah kan hman khawh dakaw. Pathian nih a tuah kho tuk. Hallelujah. Pathian nih tuah khawh lo zeihmanh um lo. Mah ca hin ka piangthar ka i Pathian hi ka ṭuan ta te ah 2013 ah thlarau lei ah Ka pa bantuk in ka zukumi sayapa pakhat nih ka chimhmi cu ka naupa te Pathian rian ṭuan ding in Bawipa dawtnak na theih i nai thim cang caah biacah kan duhmi cu thluachuah hmuh ding in lungre thei hlah. Thluachuahnak kawl hlah a ti. Pathian nih an umpi lo dingmi le Pathian in an hman hnga lo dingmi Pathian lungton til lo tu si sual dingmi tu kha thinphan deuh law lungrethei deuh ko ti. Ei law ka rak ti ka rak fian lo kha lio cu. Zeihme mi kip cu thluachuah cu kan duh cio ko cu thluachuah kawl hlah law thluachuah hmuh lo dingmi thinphang hlah cu ziah na ka ti hnga ti bantukin ka lung chung te ah ka rak i ruah i ka rak fiang lo. Nain kum khat hnu kum khat ka van kal hlan ka van kal ah Pathian duhnak Pathian bia pakhat hnu pakhat ka van chap chin chin Bawipa nih ka chap piak chin tikah atu cu ka lung a fiang tuk cang. Aw thluachuah Pathian nih pek duh cu a rak fawi tuk zia le mi kip thluachuah a kan pek timi hi ka fiang tuk cang. Nang zong Bawipa nih thluachuah an pek. Thluachuah ka co bak lo tiah kut thlir u tiah a thlik ngam kan um lai lo. Zeiruangah minung ah na cang hmanh hi thluachuah a si cang. Nihin tiang na nun khawh in na dam ri hi thluachuah a si cang. Nunnak thaw na chuah khawhmi thluachuah a si cang. Um awk inn na neimi thluachuah a si cang. Chungkhar na neimi thluachuah a si. Nifa na herhmi pawcawmnak ca i rian le ei awk na neimi thluachuah a si cang. Ah chim ahcun chim cawk lo thluachuah kan nei. Si lo maw? Thluachuah kan co maw co lo? Thluachuah an pe maw pe lo? Pe an pek chap rih lai. Cucu a bia a si. Hihi lamcan cio ma kan phan dih lo. Hi nakin Bawipa nih an tinhpiakmi thluachuah tampi a um. Atu hi hramthok ka ti khawh a si. Zeiruangah nangmah chan ah na kan generation atu kan chan i Bawipa nih hiti bak a kan thlen ko hi. Na ngakchia lio ah hin nang chim lah keimah ka thei ko seh. Tanghra kai lio ah hin Kalaymyo tahan ah khan kai ko ka hawile pawl he kunya dawr hmai ah kunya cawpa kan ṭhu le caan caan te khin van vanlawngpi kan hei hmuh ve cu maw a fa tein vanlawng kalmi lam te meikhu te kha kan hei zoh le hi bantuk pi hi kan chan ah kan cit bal lo ti kan rak ruah cu ka hawipa he kan i ruahmi te ka theih rih cu sin kai pa tanghra maw kunya dawr hmai tein ai movie kan zohmi hna mirang pawl an ṭhancho tuk ko video zat lan sun khuaruahhar kong tete pawl maw ramdang pawl i mirang pawl ṭhancho kan zoh i hi bantuk ram hna i kan phan bal lo kan phan te lai ti zong hi tanghra kai tiang man ah hin a lam zong um rih lo 2000 si cu lio cu kum thong hnih kum lio kha cu lio ah aho hmanh nih ram thumnak ram ṭha ram num kan rak phan te lai Laimi hi bantuk kan si te lai timi a ruah hrimhrim kan ruah lo kei zong vanlawng cikin khualtlawn khawhmi dirhmun ka phan te lai a vanlawng hrimhrim cit bal ding ah a vanlawng chim hlah Kalaymyo le Rangoon man hi tlawng ding ah kan i harh tuk nain Bawipa nih a van tuah ciammam ko kan chunmang hmanh ah khin kan ruahnak man a phan lomi kha atu cu a tak in kan teh cang. Laitlang ah hin motor chim hlah, motorcycle man ngei kho lo, sabing man ngei kho lo kan rak si. Zokhua thlahra ka um bal ko. Kan khua ning pi ah hin sabing te hi pali maw si um aw? Ka pa zaw i Halkha Zokhua in Halkha si cawk ding ah alang in sabing te kan hlan mi ta te kha. Ei kan hei sifah khawh ning maw? Kan inn le kan lo le kan tappi le kan ihphah te pawl na mitthlam ah von cuam tuah kan um le kheng te pawl hi kan kan hmang mi te pawl hi ralkam nih pekmi India lei chuakmi si dawh si ro a rang bantuk te a sir lei ah color a khok pah mi kha kan hrai pawl zong khi kha bantuk kha rak si kha aya von zoh ah hin cun maw Homeland he zeihmanh kan hlei lo. Hika ram i homeland pawl i an thil hmangmi he a si a fah ning ka hei ti duh hna. Kan puan pawl le ai cu bantuk men kan rak simi kha dakaw atu cu ai motor dawh tak tliu tak tein na hei kan Bawipa nih a kan cit khawhnak a kan thluachuah kan pek hi. Kan ihphah hi dongkhat dengmah chahmi cungah mitku thaw tein Bawipa nih an itter cang hi. Lai lei ah cun Lai thil hi zun hra chim hlah zum nga man ngeih kho lo kha. Atu cu na duhmi paoh te hruh khawh ding Bawipa nih an pek cang hi. Lai lei ah cun hawi dang pawl sui a fate an i oi ah hin kan hei ngar khawh ning nan hei ngar khawh cio ko lai. Right? A nei cu chim hlah. Cingla ruachan lak man a neimi pawl man kan um kho lo kha. Kan hei si fa ning cu. Atu le bang cu na duh zet in nai oi khawh cang he. Bawipa thluachuah ka ti ka ti bia si. Thluachuah co lo ah i ruah hlah, thluachuah an pek tawn. Nangmah na chan bak ah hin mithmuh bak ah a kan thlen hi Pathian nih. A si kho lo timi kha takaw a si cang hi. Mah ca ka aupi lengmang la si. Pathian ca a si khawh lomi um lo e. A tak te Bawipa ca cun a si lai tuah seh ka ti duhnak si lo. Ram uktu zong hi na fa zong hi sang khawhter khawh ko duh ahcun. Bawipa a tuah ahcun a cang khawh dih ko. Cucaah hin Pathian ca thluachuah a pek a fawi tuk. Cun Pathian nih a thluachuah hi pakpalawng i soksam ding a kan pekmi zong a si fawn lo. Amah ah i lawm chin ding ah le amah bochan chin ding ah le amah duhning tein karhlan chin ding ah le a thluachuah vialte a takin a rocotu tiang si ding ah a kan duhsak piak ruangah a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Thluachuah a co bakmi kan si dih. Hallelujah. Bible chung tuanbia kan zoh tik zongah tlangbawi ngan pawl, siangpahrang pawl, Israel miphun chungkhar zong Pathian nih thluachuah a pek i a co nain Pathian kaltak cangmi zong an um ve. Pathian nih a kaltak cangmi zong an um hi, an um khi. Cucu Bawipa nih si dingah kan duh piak lo caah lungfim kan cu cang. American na phan ka in nihin ni tiang in lawki mi Pathian hngalh lo phun lifestyle hnu hi zulh lengmang ti hlah. Thlen kan cu cang. Tho ṭuan ei it men in rian ṭuan tangka kawl hmuhmi chawva te duhmi te cawk men i lawki mi pawl nih an nihlawh man i an hna ngampi bantukin nang Pathian nih kha bantuk cai an sermi si lo. Thlarau lei ruah ahcun hnangam ding kan si lo. Hmuh ciami thluachuah ahcun lungsi hnangam awk kan si. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Cucaah kan tung kan i mer a hau cang. Pathian lei ah kan kir ṭhan a herh cang. Hallelujah! Daithlam caan si ti lo, biatak caan a si. Kanmah upa lungfim ciami nih kan i biatak ahcun kan i biataknak cu kan fale caah zohchunh awk tlakmi nu le pa kan chuak lai. Cucaah Pathian sinah i lawm u si law Pathian lei ah i mer ṭhan hna u sih. Thluachuah a co tukmi na si bantukin Bawipa nih pek chap dingah thluachuah tampi timhcia in a um ko. Na ca i timi a ṭhami lawngte a si caah Pathian lei ah mer tuah u sih. Kan dihlak in chikkhat te von dir ta u sih law. Tu i ka chimmi bantuk tein Bawipa nih an kan dawt. Bawipa nih an dawt tuk. A Laimi na si ruangah Pathian nih an dawt khun tinak kha si hlei lo. Pathian dawtmi fanu fapa na si ca tu ah Pathian nih an dawt. Pathian thluachuah na chuahka na nu paw chung i semka in a co cangmi na si. Tuzing tiang atu timi caan tiang in Pathian thluachuah a comi na si hi. Na mithmuh bak ah Pathian nih an in cawisan i an in umpi i lam an hruaimi a tehtu nangmah na si. Keimah nih ka chim chih lomi leng tiang in Bawipa thluachuah an pekmi a tam tuk rih. Hi tluk thluachuah lengluang a kan pek hnu ah hi nak hmanh in pek chap rih dingmi kan si rih. Rocotu ding tiang in Bawipa nih kan timhpiak. A sunparnak langhtertu ding le a pennak kautertu ding ah Pathian nih a kan thimmi kan si. Thlarau thei ṭha tampi tlaitertu ding a kan thimmi kan si caah cucu i lawmh loin Pathian tu i bochan loin zumlotu nunzia bantukin vawlei ah kan buai sual. A biapimi tu buaipi loin biapi lomi inn kong ah ṭhutdan kong cabuai kong ihphah kong ah ka motor kong ah ka thilthuam kong ah ti bantuk men i lawki mi nih an buaipimi a thilri ah kan rak buaipi sual. Bawipa ah caan pek Pathian caan pek loin mah sia rem ning in mah duh ning in kan rak buaipi sualmi kan palhnak i ngaihchih usih tu zing ah a thar i. Number one, lawmhnak thlacamnak kan neih lai. Bawipa, ka chan bak ah hi tluk in thluachuah na kan pek, kan miphun na kan cawisanmi, a sifak tlukmi Laitlang i a hrinmi te ka si ko nain a rum tukmi ram tiang ah na ka phantermi cungah kai lawm tuk tiin nan thluachuah vialte rel ṭhan law lawmhnak chimh thlacamnak kan nei hmasa lai i lawmhnak chim thlacam dih in na von peh lai dingmi cu hi tluk in na ka daw i cawisan chap thluachuah pek chap ding ka si ko nain nangmah tu biapi ah chiah loin thlarau lei tu biapi chiah loin zumlotu bantuk men in vawlei lei ah ka tisa duhnak ka buai sual i a biapi lomi kha usa ka pek sual caah ka ngaithiam ko. Bawipa, nangmah lei ra i mer ṭhan ding i tuzing ah a thar in tutan ah na ka kawh auh ṭhan caah kai lawm. Na ka tinhpiak ning na duh ning in ka nun le ka innchungkhar le ka Khrihfabu le ka miphun cungah tlinter ko, kan bawm ko. Atu i a rami lawng si loin kan dihlak in a ra khawh lomi zong kan miphun vialte thlarau mit au khawh nakhnga cu thlacamnak cu kan ngei ṭi lai. A sau bik thlacamnak tu in amen kan hrawm ṭi lai i chikkhat tein 5 minute break kan ngeih hna lai, kan peh ṭhan lai mu. Thlacam ṭi cio hna usih. Hallelujah, cungnung bik Bawipa ka Pathian, na min thangṭhat um ko seh. Bawipa na cungah kai lawm. Bawipa na ṭha tuk hringhran, ka Pathian na ṭha tuk hringhran. Ka Bawipa, Laitlang ah kan si a fak, misifa kan si. Bawipa, umnak inn ṭha man kei ka rak nei lo. Nu le pa zong ka nei lomi ngakcha ka si. Bawipa, thilthuam dawh zong ka rak nei lomi ka si. Bawipa, cu tluk in ka si ko nain ka Pathian, nangmah nih na ka dawt caah hin nangmah nih thluachuah na ka pek i Bawipa, ka chim bantukin Kawlram ka thawhkehnak ka ram ah ka um lio ah a vanlawng in khual tlawng khawh dingmi cu ka rak si hrimhrim lo i a vanlawngpi kha zoh riangmang in, aw, cu tluk maw, cu bantuk men maw ka rak si fa kan rak si, ka rak hngal tuk hna ko. Sihmanhsehlaw atu cu Bawipa, kum 26 lio i ka rak hngar tukmi, ka rak duh tukmi a takin ka phan cang. Hi ram ah hin thluachuah na ka pek cang. Bawipa, khuaruahhar bakin na ka daw tuk caah hin lam na ka hruai i Bawipa ka Pathian, na dawtnak, na khamhnak a takin na ka tehter, na coter i Bawipa cun, oh, na rian ṭuantu tiang thluachuah na ka pek caah kai lawm tuk ee. Nupi duhnung tak tein na ka pek, fanu fapa dawh tak tein Bawipa thluachuah na ka pek, fapa pakhat le fanu pahnih thluachuah na ka pekmi cungah kai lawm. Na rian ṭuan a sunglawi tukmi Bawipa, na kong thawngṭha biatak chim duh ding i thluachuah na ka pekmi cungah kai lawm. Hi tluk in ka caah na ṭha i thluachuah na ka pekmi cungah hin zeirel loin maw kei nih cun Bawipa, thluachuah sunglawinak Bawipa ṭamu ma ṭha ṭate cunoi na longda nih a piak ko khuin lo pa. Bawipa ka Pathian, aw, ka palnak ka ngaithiam. Loka ayari ma mui lio ni khe mi de chano i ahma ne a piak ko khuin lo pe ba phia. Loka aya ne kaung ji ma pe pyo mui ni khe mi de chano i ahma ne a piak due khuin lo pe ba. ကိုရောဖျားခွင့်လွှတ်ပေးတော်မူပါ။ ကိုရောအလိုရှိတာဒါမဟုတ်ဘူး။ ကောင်းကြီးနိုင်ဝမ်းမြောက်ပြီးတော့မွေးလျော်ဖို့မဟုတ်ဘူး။ ကိုရောပေးတဲ့ကောင်းကြီးအပေါ်မှာတန်ဖိုးထားပြီးတော့ကိုရောသစ္စာရှိစွာနဲ့တည်ကြည်စွာရှောက်လာမှုကိုရောကျွန်တော်တို့ချီးမြှောက်ခြင်းဖြစ်တယ်။ကိုရောသစ္စာရှိစွာနဲ့တည်ကြည်တဲ့နှလုံးသားနဲ့တန်ဖိုးထားတတ်ပြီးတော့ကျေးဇူးတော်ကိုတန်ဖိုးထားပြီးရှောင်လန်းဖို့အလိုရှိပေမဲ့ကျေးဇူးတော်ရဲ့ကောင်းကြီးအောက်မှာကျေးဇူးအရှင်ဖြစ်တဲ့ကိုရောကိုမေ့လျော့ခဲ့မိတဲ့အကျွန်ုပ်နဲ့အကျွန်ုပ်ဤလူမျိုးတွေရဲ့အပြစ်နဲ့အမှားတွေကိုခွင့်လွှတ်ပေးပါဗျာ။ကိုရောကျွန်တော်မှားပါတယ်။ကိုရောကျွန်တော်လူမျိုးတွေကမှားပါတယ်။စိတ်နှလုံးခိုင်မာပြီးခေါင်းမာတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်။ဘိုးပါလုံဘန်တုကင်အဟာဘိုးပါ Thluachuah petu nangmah ah i lawm lo e. Thluachuah petu nangmah lungton ding i i tim lo e. Na thluachuahnak vialte cungah kan buai sualmi kan palnak vialte kan ngaithiam. Zumlotu hna nunzia bantuk men i vawlei lei le kanmah siarem le mah thadamnak men i Bawipa ka Pathian kan kal hlanmi kan palnak vialte kan ngaithiam law Bawipa ka Pathian no kan palnak vialte kan ngaithiam. Bawipa thluachuah na pek tikah miphun pakhat na cawisan tikah pumpak pakhat na cawisan tikah na sunparnak ca in na cawisanmi a si. Bawipa na kan tinhpiakmi na rocotu ca in na kan thimmi a si i Bawipa nangmah pennak kautertu ca in na kan thimmi a si. Ka Pathian hi vialte zeirel loin Bawipa lawki mi bantukin kan rak um sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam ko law. Ka Bawipa nangmah theihngal ciami nu le pa hmanh nih nangmah zeirel lo i kan um i hiti kan kal hlan peng ahcun kan fale chinchin cu a tlau bak in an tlau chin lai. Bawipa nangmah nih na kan kaltak cangmi miphun si lai dingmi hi ka ṭih tuk ee. Pathian nih kaltak dingmi chungkhar si dingmi ah ka duh lo bikmi si Bawipa. Kan miphun hi kan kaltak sawh hlah. Bawipa ka nu le kan pa le tampi hna zong kanmah hlan i miphun dang pawl bantukin nangmah nak in vawlei lei ah a buaipimi bantuk ah a si cangmi na rianṭuantu vialte zong an thinlung mer piak dih hna law Bawipa thluachuah na pek i na cawisanmi na fale vialte zong an sualnak le an palhnak vialte Bawipa an lungthin kekkuaiter hna law sual ngaihchihnak he nangmah lei a rak i mer ṭhatu siter hna. Nihin ah in Bawipa ram ṭha ruam na mua a phan cangmi ka miphun hawi vialte nih nangmah nakin rian kongah tangka kongah thilri kongah an buaipi i nangmah tu nu lei ah an chit takmi an lungput le an nunzia cu Bawipa an sining hngalhter ṭhan law nangmah lei a rak i mer ṭhanmi ah Bawipa kan thlenpiak ko ka Pathian. Thluachuah hi rel cawk lo na kan pek i Bawipa kan phu ruangah a si lo kan fel tuk ruangah kan miphun hi Laimi hi kan i zuam tuk ruangah kan dinfel tuk kan thianghlim tuk caah a si lo na vel thawng lawnglawng in a si ko Bawipa na kan zaangfah ca tu ah a si Bawipa hi bantuk thing le lungkar in na kan cawisanmi cungah kai lawm. Cu na vel le na dawtnak na zaangfahnak cu a sunglawi tukmi a si tiah kan dihlak in Bawipa a thar i kan fianter ṭhan law nangmah ah ai lomi miphun ah Bawipa kan ser ṭhan ko. Nangmah ah Bawipa a hna ngam i nangmah duhning in nangmah bochanmi miphun ah Bawipa kan thlenpiak ṭhan ko. Lawki mi zum lotu hna nih an nunmi nunning cangin Bawipa kan thlenpiak ṭhan law na fale kan sinak na kan thim ning tein na pennak ca i na sunparnak ca i a nungmi miphun ah Bawipa kan thlenpiak ṭhan ko. Bawipa, hi tluk in na kan dawt thluachuah na kan pek hi a za rih lo na kan pek chap rih lai dingmi cungah Bawipa kai lawm. Na kan chiahpiakmi na kan tinhpiakmi vialte a takin a cotu kan si kho cio lai nak caah kan thlarau mi vialte kan onpiak. Zumawk tlak tein a dongh tiang i goal tung tiangin a kal khotu a phantu kan siter ko. Na bia ning in Bawipa kan dihlak nun ah kan thlenpiak law lam kan hruai law na duhnak cu hi na fale vialte nun ah Jesuh thawng ka Pathian tlinter ko sawh tiah khamtu Jesuh na min thiang thla kan cam Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe chin cio hna seh. Sikhat kan van i break ta lai i caan ka van zoh chun kan out ṭhan te hna lai maw? A tam bik 10 minutes lai kai lawm. Siapa zong ka van chim rih lo nain tlawmpal te vei ah pin lei kha kan fale khan tam ngai. 300 over 300 hrawng an si. Le hmun khat i rawl ei ding kan in ti hna ahcun nan i pah viar la. Nan rawl a ṭam ve ṭung la, fale zawn ruat lo hna nan um sual ah nan i pah viar la ti kan phang le hitin siseh law ti kan ruat pah. Nan nih upa hi vei ah rawl lak i a thaw cem hi zeithla si an ti le ngapi a timi cu an um lai ka zum lo nain a donghnak ah an chimmi cu rawl ṭam lio rawl hi thaw cem an ti le rawl thaw tak dangh kan in duh hna le cucun pakhat khin nan nih siseh law pakhat le pahnih kar khi mu kan fale tu khi 12 le 15 in pakhat tiang khi van si hna seh law ti kha duk tiah kan van ruahmi si le kha kha vei ah ah cucu a si kho la lo a timi nan um ahcun nan kut van thlir ne ko. Kan fale lakah nan i tenh la. Si si si. Cuti tu cun van kan ruah piak u law si kan siapa zong van thei lo, amah zong ka van chim rih lo nain kan fale kha pin lei khan tam ngai, 300 hrawng an si. Hmun khat i rawl van ei dingah khan cun kan fale khi vei ah nu le pa ti upat khen thiam sasai lo le nan pah viar sual hna la ti kan phang le nan nih pakhat in pahnih kar tu rawl ei kha si seh law cucun vei ah tuchun hi cu temtuar nun tu van cawng ko si law kan ti le kan fale tu kha 12 le 15 in pakhat karlak kha van si hnga le ti kha zaangfah nawl ka van duh hna le break tu kha cu dangmah nih a ṭha na ti ning in van kan tuah piak ko la mu. E e se se. Mic check. Sile thlacamnak in kan thawk ko lai. Ai mat lomi cu van in mat ve ṭhan ko seh law. Ṭhutbu te ko seh, thlacam tuah u sih law. Bawipa, a tang kan caan ah theih hngalh ding in na ka duhsak piakmi ka cawnpiak ko. Lungpemhnak ka pek, fiannak ka pek, ka thlarau mit ka on piak, nangmah duhning bangin ka nunnak van ka sersiam ko, ka bawm ko ti bawmh hal thlacamnak tawite ngei ṭi usih law cawnnak thok ṭi ko usih mu. Thlacam ṭi ṭhan usih. Bawipa, na cungah kai lawm. Nangmah thawngin na bia pehzomh in cawn khawh lainak thluachuah na ka pek caah Bawipa na cungah kaa lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah na si, ka Pathian nangmah na si. Biatak phuangtu cu nangmah na si bantuk tein ka Pathian biatak chungah nangmah nih kan luhpi law Bawipa cu biatak cu nangmah lawnglawng nih a kan fianter khotu na si. Nangmah lawnglawng nih a kan fianter khotu na si. Na kan pemhter lo ahcun kan fiang lai lo. Chim dingin na ka pekmi na bia chungin na fale hna theihhngalh seh ti na duhpiak ning in na bia rung thlah ṭhan law ka lung chungin ka thlarau chungin ka hmurka nangmah nih na duh ning bangin hmang ko Bawipa. Na fale nih an i fiang i an theih i nangmah duhning bantuk tein an nun an i thlen lainak ca kan bawm ko law thluachuah kan pe. Bawipa kan nun hlun ning kel in kan nung zarh tiangin kan rak zulh in kan rak nun ning bantuk si ti loin atu in thawk in hmailei kan nun can cu nangmah duhning bantuk tein a kal hlanmi nun ah kan thlen piak cang ko sawh tiah zaangfah nawl bu in khamtu Jesuh na min in thla kan cam Pathian. Hallelujah. Sia cun tunai siamawng nih thawngthanh bantukin nan rawl ṭam kha tlawmpal van sau deuh lai khah. One a ti ca he tuan deuh ah 12:30 si ko rua. Si ahcun 30 minute te lawng si ko i minute 30 cu zeihmanh ai theih lai lo mu. Tu hi 11 cheu si ko, 12 cheu pakhat si ahcun nai pakhat cheu chung caan kan nei rih. Cucu nai pakhat cheu chung ah hin a herh si le a karlak ah tawite 5 minute zong break time kan pek ṭhan lai i na ba dawh a ba tuk dawh na si lo si ahcun break time zong kan pek lem lai lo, kan peh thluahmah ko lai i cun anmah nih thawte na kan cah piakmi tu kan ei ṭi ṭhan te ko lai. Sile tuzing ah tunai ka chimh bantuk in Pathian leikap in cun ai timh ning tein cun amah duh ning in khan rian a ṭuan ko lai i lam a kan hruai ko lai. Cu ve bantukin kanmah minung leikap in kan theih hngalh i kan tuah dingmi kan ṭuanvo a um ve. Minung nih thla a cam, Pathian nih minung thlacamnak a leh. Pathian nih minung sinah a bia a pek, a cathiang a kan pek. Cu Bible cu minung nih kan rel. Kan relmi ah Pathian nih fiannak a kan pek. Bible rel hi minung rian a si, pemtertu hi Pathian rian a si. Cu ve bantukin a fapa ngeihchunte Jesuh kha minung ca khamhtu ah a kan pek. Amah nih khamhnak lam a kan serpiak. Pathian he remnak ding caah amah nih khua a khan i a tuah. A kan pekmi zungzal nunnak khamhnak cu minung nih zumhnak in kan cohlan a herh. Cucu minung leikap in kan tuah dingmi a si. Zumh hi minung rian a si. Minung zumhnak cungah rian a ṭuantu hi Pathian rian a si. Zeizong vialte khua khan i khuakhantu Pathian nih minung caah amah lila nih thluachuahnak a kan pek. Cucaah kanmah leikap in kan tuah dingmi a um ve ko. Eden dum a ser dih i saram vialte a ser dih hnuah Adam le Eve a ser dih hnuah Adam kha a kawh i ti Genesis ngan pathum relnak 15 a si. A kawh i Eden dum cu zohkhenh awkah mipa cu Pathian nih rian a pek ti kan hmuh. Eden dum thlawh ding le ven awkah Adam cu mipa cu Pathian nih rian a pek. Kha nangmah ca i kan serpiakmi Eden dum na duh ning paoh in tlongleng ko law nuam ko tiah a ti lo. Bia cahmi cu pahnih um Adam sinah. Cucu pakhatnak minu le mipa cu a kawh auh hna i thluachuah a pek a ti. Tefa tampi ngei u a ti. Kar u law vawlei cungah khahter u a ti. Vawlei cung sermi thil vialte a ngan he a fa he saram vialte cungah nawl ngeihnak uknak kan pek. Tei hna u a ti. Vawlei pumpuluk hi Pathian nih Adam kut chungah a ap. Thluachuah a pek. Vawlei khahter dingah tefa ngeih dingah sual tuah u a ti lo. Cun a pahnihnak Genesis 3:15 Eden dum thlawh awk le ven awkah Adam kha rian a pek. Cucaah Pathian nih minung ca i sual um hlan te ko sehlaw Adam le Eve an tluk hlan hrimhrim kan zoh tik zongah na siarem ning te va um ko a ti lo. Rian khinh chihmi a um. Minung ṭuanvo a pek ve ka ti duhnak. Sihmanhsehlaw cu minung kan ṭuanvo cu minung nih kan tlolh ahcun Pathian nih a kan tinhpiakmi kan tlolh ve lai. Cu chungin minung nih kan theih hngalh a haumi tete pawl tuzing ah thlaici phunli ti a tlangtar in van cawng ṭi tuah usih. Thlaici kan ti ka ti tikah hin minung tampi nih tangka rumro hi kan ruah colh. Thlaici tuh nun he pehtlai zong in van cawng ṭi usih law na ruah bak lonak lam lei in Bawipa nih lungfiannak an peknak nga thlacam bu in kan cawnpiakmi a si. Thlaici phunli. Thlaici phunli zei le zei pawl dah si hnga timi kan ruat ṭi hna lai maw? Johan kuatkhatnak a ngan pathum relnak pakua. Johan dal khat eh kuatkhatnak Johan dal thum cang kua. Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo, zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um. Cun Pathian cu an Pa a si caah an sual kho peng lo a ti. Pathian fale hna le khuachia fale hna an i dannak cu hihi a si a ti. A hmaanmi thil a tuah lomi cu Pathian fa an si lo. Cun a unau a daw lomi zong an si ṭhiamṭhiam lo a ti. Cucaah hin zahan i hrin ṭhan lo le hrin ṭhanmi thleidannak i ka charmi pakhat zong si ve. Hrin ṭhan tak lomi hna hi thlarau zawn ruahnak le unau cungah hrintu unau chuahpimi unau ka ti duhnak si lo maw Khrih i unau cungah dawtnak lungthin an nei tak lo. Mah zong ka hrin ṭhan hlan nung hrimhrim ah hin ka piangthar hlan ah 2012 hlan tiang Khrihfabu ah cu kaa tel ko. Khrihfa upa hna an kan thim caah ka hei ṭuan ve ko. Nain atu i kan relmi Khrih i unau hawi dang pawl cung i dawtnak timi a nei hrim a nei lo. A ngah bak lomi si khakha. Neih khawhnak lam hrim um lo. Nain keimah he kai naih niammi hawikom pawl cu dawt ti kha si loin kan i komh i kan zia ai khat ruang kan din ṭi kan ei ṭi ruang i maw i komh khawh i hawikom khawhmi kha si. Khakha cu lawki mi hmanh pei misual damia pawl hmanh pei an i daw khawh cu timi Jesuh bia bantuk in. Nain unau cung i Khrih i unau zumtu hawi dang cung i dawtnak timi hi ka piangthar hnu lawng i ka fiang takmi si ve. Atu ah a piangthar taktak cangmi nang cu zumtu na unau dang pawl ti ko seh law an cungah zawnruahnak le dawtnak timi hi na nei kho men. A nei zong na nei lai. Nain atu na neimi bantuk in mu Laimi vialte nih an nei lai ti va ruah hlah. Cheukhat le bang cu aa theih tuk. Pathian rianṭuan an si hmanh ah, pastor an si hmanh ah, Khrihfa upa an ṭuan zongah dawtnak, zawnruahnak, siaherhnak, zaangfahnak an nei lo. Anmah ṭuanpi an ṭuan i an ṭuanvo si caah tu an ṭuan i khana pawl ka hmuh ah hin aw zei ruangah hi bantuk minung hna upa hna an thim ti ban ka lung an chuak. Zei ruangah me hi bantuk minung nih hin pastor hna ṭuan hnga o ti bantuk maw khatteleng a chim ka zaang an fak tuk. Hrin ṭhan lo von tiah le an duh bak ve lo khan a phuai pawl kha. An i nau tete me me an action an action te lo an nun zia te ni le an tei usau ni le thiam ngai ko ti ti zon thiam ngai cu. Cucaah ai dang bak ve. Nain Pathian fa a simi cu an sual bak lo a ti lo, an sual kho peng lo a ti. Zeicaah Pathian thlaici an chungah a um cang. Sihmanhsehlaw Pathian thlaici an chungah a um cang caah hin Pathian fale cu sual ṭhan hmanh sehlaw i ngaihchihnak le a kan lem lem ka ti lai lo suaisawng tuisawng a kan hlem sama hlem lem lem ra ko rak i pum ko tiah khan auhmi kha lem a si. Okay. A kan lemtu sual ngaihchihnak le a kan lemtu Thiang Thlarau kan chungah a um. Kan sual a ṭha lo ti a kan theihtertu, a kan caktu Thiang Thlarau kan nei. Cucaah Pathian fa taktak cu a sual bu in aa nuam lonak, sualnak ah a siarem khawh lonak cu Pathian thlaici a chungah a um caah a si. Mah ruangah hin Pathian fa a si lomi cu khatin a si lo. Sualnak ah an sia a rem tuk. An sia rem tuk i an i poisak bak lo. I ngaihchih duhnak lungthin cu an nei bal lo khuaruahhar. Khuaruahhar ding cu va si lem lo i mu. Chunglei ah caaktu, thlauhtu, ralring pektu, sual ngaihchihnak lemtu thlarau an nei lo caah hin mah ca pe khanak pawl sinah hin nan sualnak i ngaihchih u tiin he tiin cawnpiak lengmang herhnak he an si cu. Le thlaici phun li ah hin a pakhatnak cu kan chung i a ummi hi na van fiannak ding ca minung hi Pathian thlaici a si tiah ka van ṭial tuah lai. Thlaici phun li ah pakhatnak minung hi Pathian thlaici kan si. Minung hi Pathian thlaici a si. Minung ka ti tikah na thlarau hi Pathian sinin a rami a si. Sual a tuahtertu hi na thlarau si lo. Thukpi nga van purpiak hmanh lai. Nu nih nau an pawi tikah zeitindah naute chung i thlarau lut kha nan hngalh lo bantuk in na ti. Zeizong vialte thil sertu Pathian thil tinak nan hngalh dih kho bal lai lo a ti. Phungchimtu chungah a ummi si maw? Phungchimtu a ngan 11 relnak panga hin a um. Adam a van ser i lenglei pum kha tlak in a ser kan theih cia. Hnar in nunnak thaw a cher, a chem a ti. Cutin cun minung hi nunnak phun hnih kan nei. Chim duhmi cu thlarau nunnak le taksa nunnak. Cucu Bible nih lenglei le chunglei tiah a van ṭhenpiak. Satan nih rian a ṭuan tikah sual sivai a simi sualnak a tuahtertu kan chung i ummi original sualnak hi chunglei thlarau ah si loin kan thinlung i nun hlun a simi ah khan a si. Satan nih a kan tukforh tikah hin kan thinlung tiang lawng in rian a ṭuan khawh. Kan thlarau chung tiang in Satan luhnak le ṭuannak nawl a nei lo. Minung thlarau hi Pathian he lawh in Pathian muisam keng kan si a timi Pathian bia nih langhter duh a sawhmi cu hi na mui kha si lo, na chung i thlarau phun kha a si. Na thlarau le Pathian thlarau phun aa khat. Thlarau a phunphun a um. Tahchunhnak, Pathian zong thlarau a si. Vancungmi zong thlarau an si. Kan taksa pum chung in nangmah na thlarau zong cu thlarau a si. Cu bantuk phun phun dangdang ah hin vancungmi thlarau le Pathian thlarau phun aa khat lo. Annih cu serchommi thlarau phun an si. Vancungmi um seh a ti tikah a takin vancungmi ah an cang. Khakha serchommi nunnak ti a ngah. Minung thlarau tu cu kha bantuk in um seh ti tu in serchommi thlarau si loin amah he phun aa khat bakmi a thlarau a nun amah a thaw kha minung chungah a rawn. Phundang chim ahcun minung timi kan thlarau phun le Pathian cu thlarau a si timi phun aa khat bak. Zei ruangah hiti ka van chimnak cu phun aa khatmi lawng hawikomh awk a ṭha. Phun aa khat lomi hawikomh tuah khawh si lo. Bible chung khoika hmanh ah vancungmi le Pathian hawikomh an tuah ti na hmuh lai lo. Vancungmi hi Pathian hawikomh tuahtu ding in a sermi si lo. A fawi zong ka chim ahcun pahnih. One, a fialmi ṭuantu dingah, a rian ṭuantu dingah a sal taktak hi vancungmi le an si. Number two, amah thangṭhat sunpar piaktu dingah a ser. Thangṭhatnak an tuah khawh, Pathian an bia khawh, a thiang a thiang tiah sunparnak an pek khawh, an biak khawh. Khakha hawikom si rih lo. Khakha hawikom si lo maw nan theih lai. A rian a fialmi an ṭuan, Pathian an bia, an thangṭhat. Nain Pathian he hawikomhnak tahar ah fellowship taktak cu minung he lawnglawng i tuah khawh a ngah. Pathian nih vancungmi he hawikom a tuah lo. Pathian nih saram he hawikom a tuah lo. Zeicaah vancungmi le saram thilnung dang vialte minung chimchih loin a dang vialte cu amah he hawikom duh dingin a sermi si lo. Minung lawnglawng hi amah he hawikom tu dingin hawikomnak ding ca i a sermi a rak i tinhmi hrimhrim a si caah hawikomhnak hawikom khawhnak ding caah phun khat tein a kan sernak cu a si. Cucaah minung timi thlarau hi kan dihlak in Pathian sinin a rami lawng te kan si. Na von ṭial duh ahcun ṭial ve ko tu nai kan rel piakmi kha phungchimtu phungthluk bia salau phungchimtu a ngan 11 relnak panga ah atu i ka van chimhmi rak kau manmi nan um maw phone hna zohmi nan um maw Thangpi in na van rel piak kho lai maw mai ka van pek ta lai a hmu cangmi ti bia How to say? Okay. Phung. Phungchimtu 11 panganak. Nu nih fa an pawimi ruh chungah zeitindah thlarau kha a luh ti kha na hngalh lo bantukin zeizong vialte a sertu Pathian rian ṭuannak cu na hngal kho ve bal lai lo. Kai lawm ko. Nu nih nau an pawimi naute pum chung i ruh tiah van leh i pum chung in zeitindah thlarau a lut timi na hngalh lo bantuk in a ti. Zeizong vialte Pathian thil sernak na hngalh thluh lai lo a ti. Zahan kan chim Pathian kong chim hlah phone kong man kan hngal thluh rih lo hi. Pathian kong le bang hi cu tuk lawlaw a si. Cu bantukin ei na fian lomi na Pathian mi biak tiah zumlotu pawl bia elnak ah an hmang cu. Ka hei ti ṭhan tawnmi cu sile phone kong hi ka fian dih hnu lawngah ka hmang lai na ti ahcun na chan chung na hman kho lai lo ka ti. Si ko cu. Alright, cucaah hin nu nih nau an pawimi naute chung i thlarau kha Pathian sinin a rami a si i Satan nih ka ngaithiam vancungmi nih kha bantuk in thlarau sernak minung ah ser khawhnak nawl a nei lo. Noah bia le lam phan ruangah Noah buanchukcho chan hlan deuh i Pathian fale le minung fanu le hna an um ṭi minung nganpi an chuak ti tikah vancungmi fallen angel tiah an ruah. Pumpak in kei nih cun a si kho lo ka ti. Zeicaah kha vancungmi pawl kha minung sitir khawhnak ci an nei lo. A zeitin hmanh hi nu minung le vancungmi cu bantuk nau pawiter ding i umṭi a ngah lo. Cun minung timi hi Pathian sin lawnglawng in a rami a si. Pathian nih a rawn lo ahcun a thlarau a pek lo ahcun cu naute ah minung ah a cang kho lo. Cucaah minung a timi paohpaoh nu nih nau an pawi tikah cu naute i thlarau cu Pa Pathian sinin a rami a si. Genesis chungah cun tlak in sermi Adam pum chungah a thlarau a rawn. Tlak kha a hmang. Nain Adam le Eve khawh cun tlak hmang ti loin tefa tampi ngei u a ti caah nu ci le pa ci hmang in minung ah nihin tiangin a sermi hi a dih rih lo. Cucaah minung vialte hi Pathian sinin a rami Pathian miphun kan si. Zumtu lawnglawng hi si lo cu. Nain khamhnak comi le co lomi ai dang ṭhan ka van ti duh nak maw? Mah ruangah minung thlarau lawnglawng hi Pathian he phun ai khat caah Pathian he hawikomh khawhnak fellowship tuah khawhnak a si i cucaah minung thlarau chung tiang in Satan luh khawhnak nawl Pathian nih innka a on lo. Lungthin tiang cu Satan nih rian a ṭuan khawh. Bible chung nan zoh tikah lungthin tiang lawng in Satan rian a ṭuan ti kan hmuh. Zeicaah amah he hawikom ding a si. Cucaah minung hi taksa nunnak timi le lenglei nunnak le chunglei thlarau nunnak ti pahnih in a umnak kha a von ṭhen. Ka von rel piak lai von kau cio u law. Korin kuan hnihnak a ngan pali relnak 16 in 17 kar ah Korin kuan kuan hnih Dali cang 16 in cang 18 o cang 17 ka ti 18 zong ka von rel chih lai 17 tiang ti zong a ngah pe ko Korin kuan nih Dali cang 16 ah hi ruangah hin pei ka lung a dong bal lonak cu a si cu ti kan mihring sining cu dusa tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sining cu nikhat nu nikhat a thar chin lengmang a ti. Kan mihring sining a ti i a pian lu tuin lu lenglei minung le chunglei le lenglei ti khan let khi a letmi hna kan hmuh version dang ah maw Kawl holh ahcun a pian lu di a ti. Cun hika cun kan lenglei sorry kan mihring sining cu duhsah tein a zor lengmang lai. Nain kan thlarau sining chunglei kha chim duhmi si. Taksa sining cu a rak tar chinchin ko lai. Sualnak ruangah sual sivai ruangah minung hi thihnak a luh cang caah kan taksa hi a zawt khawh a thi khawhmi ah ai cang. Original sermi Adam le Eve pum hi thi khawh lomi, zawt khawh lomi pum a si. Nain sualnak ruangah thihnak a luh caah cu originally thi khawh lomi pum in thih khawhmi pum ah khan ai cang. Cuticun kanmah zong cu kum 900 le Adam te chan lio ah kum 900 lenglo an nung i cu hnu ah kum 310 300 le ti kha a van Noah chan hnu ah kum cuticun kum 100 le kum 20 tiah khan a van ti hnu ah Salm chungah hin kum 70 le 80 ti hrawng khi a van thlen ṭhan i amah le Pathian in tin chim ning te khan in a tlangpi cun minung hi 70 80 ahcun a tlangpi average maw vawlei cung mi vialte an thi pah ngawt dih cang. Cucaah hi lenglei pum hi cu na duh zongah duh lo zongah hin tar ko lai. Heh tian na vun hna hi kor duh lo zongah a ra te ko lai. Zeitluk in na kher le na skin care tuah zongah hin a sau ngu hlei lai lo. Kan pawng ṭhumi cek vun chim si na duh lo zongah hin na rak tar ve te ko lai van ti. A hleice in maw aho pawl dah hi an lungre thei pah tiah cun kum 30 kum nga le 45 kar minung pawl hi an zual. 35 and 45 kar minung hi cuticun an vun nin le tar vun kha ken deuh rih lo caah maw khati khan he chat tiah khin an von nu le bang cu skin care a phunphun kan ni Laimi hi cu le kan chawva ruangah kan tuah tuk lo hi miphun dang hi cu 50 cung zong tar tete an tuah tuk. Mirang pawl an zuar tuk. An hmai hi nan hmuh lengmang ko lai, online hna rak lan an hmai pawl hi cu mino hmai bantuk te a reng nawn te um i hi ka hrawnghrang hi cu tarvun bak si. An, an, an skin care tuahnak ah khin nih tuk zong a ngah lo an ti. Cuticun an tuahnak nih khin mitthli tlak zongah hin ti deuh in von hnawt ti deuh in von hnawt a ngah lo. A ruang cu an vun khernak nih a rawh lai ti le cholei tuk in an hnawt an ti. Na duh zongah duh lo zongah hin ka duh zongah duh lo zongah kan lenglei pumpi cu nikhat hnu nikhat a zor chin lengmang ko lai. Nain ti ka kumkhua in ka taksa nunnak cu ka rak tar chin ko i ka vun pawl zong cu kor an ti si ma kha a rak kor lengmang ko lai nain ka chunglei ka thlarau nun tu cu ka thlarau sinak tu cu nikhat nu nikhat a thar chin lengmang a ti. A ṭhawng chin lengmang a ti. 大越 piu bin chin ko khan ya i sersiam chin a si ti phundang i cun Khrih lungput, Khrih nunzia, Pathian mui ka chunglei nun cu a rak lang chinchin a ti. Cuka ah pahnih a von ṭhen cu taksa nunnak le thlarau nunnak, taksa sinak le thlarau sinak kha a von i ṭhen bak. Mah ruangah Rom chung zongah hin a tinak cu si. Ka lenglei sinak nih cun Pathian phung ah, sorry, ka thlarau ka chunglei nih cun Pathian phung ah ai lawm nain a ti. Khatalei ah a ṭha timi a rak dotu phundang sinak a nei a ti. Ṭhatnak tuah kai tim ah le ka tuah kho lo a ti. Ṭhatlonak le ka hngalh fawn nain ka hrial dih kho fawn lo a ti. Ṭhatnak cu ka hngalh ko nain ka tuah dih kho fawn lo. Zeicaah? Ka chunglei minung nih cu Pathian phung ah khin ai lawm. Nain ka nun hlun a simi khat le ka lung duhnak, ka tisa duhnak nih le khai Pathian phung ai lawmhmi a duhmi kha a rak do lengmang a ti. Cu hna pahnih cu ral an si a ti. An i do lengmang caah tuah ka duhmi ka tuah kho lo. Aw, milung rethei ka va si dah a ti. So, kan dihlak hi sining phun hnih kan nei. Tuzing a rami vialte thlarau sining, thlarau nunnak, thlarau duhnak, na thlarau ka ti bia thiang thlarau ka ti lo. Pakhat. Cun lenglei taksa sining pakhat. Na tisa duhnak le na thlarau duhnak an i dang tuk. Van le vawlei bantuk in, muinak le ceunak bantuk in a si. Na thlarau hi Satan sinin a rami si lo. Pathian sinin a rami si caah na thlarau nih cun a thianghlimmi le a ṭhami le Pathian lawnglawng kha a duh. Na taksa sining tu cu Satan sinin sualnak thlaici a rak lut cang caah khin Pathian he i kalh riangmang in Pathian duhmi na thlarau nih duhmi pakhat hmanh na taksa nih duh lo. Sinak pahnih na nei i cun na von piangthar i Pathian thlarau na von nei chap le bang ha cun nun hlun le nun thar kha a ra hoi cu. Khai tikah Thiang Thlarau Pathian duhnak kha a ra hoi. Cun nun hlun simi na tisa duhnak le le na piangthar hlan chung vialte i na rak tuah i na rak zulmi kha a lem in an in lem i nai ziak tuk cang. Na piangthar hlan i na rak tuahmi vialte nai ziak tuk cangmi kha na piangthar hnu i Thiang Thlarau duhnak kha naa thlen kho colh ti lo. Minung hi kan i ziak tuk cangmi hi voi le khat te ah hin thlen a har tuk. A thau tuk cangmi pawl hi zan khat zarh khat men ah hin a der kho lo. A der tukmi pawl zong hi zan khat zarh khat men ah hin thau kho hlei lo. A har bikmi pawl cu maw kai cang hnu ah cu ṭum ti lomi. Pakhatnak thil man, pahnihnak Kawl ralkap, pathumnak cu na pawng cheng khi si. Hau cia paoh cu der ah cun ai ning deuh cu maw? An pawng te he von kai cang ah cun fawi le fai te tla kho ti lo he. Zan riah ei lo he exercise na von tuah leng zong hen fawi te tla kho bak ve lo. Cucaah na i ziak tuk cangmi, an lem tuk cangmi na zia na nun hlun kha Thiang Thlarau na co hnu i na piangthar hnu zongah vei le khat pi nai thlen kho lo. Mah ruangah hin taksa sorry hrinṭha nu zong i Pathian fale a caan caan a caan caan tinak man a tam deuh taksa zu taksa duhnak zulh in kan rak nun lengmang nak hi a si. Cucaah na taksa duhnak lenglei sining, na thlarau duhnak, thlarau thiang thlarau duhnak, Pathian duhnak, na chunglei sining, nun hlun, nun thar, annih pahnih cu an i pai i an i ṭhua lengmang. Lamkaltu Paul nih tati ani nih tati khanmi cu relnak 17 ah cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai ti. Harnak paohpaoh hi a donghnak ahcun Pathian sunparnak ca le nun ṭhanchonak ca a si timi kha tini zan in kan cawnpiakmi cu a si. Harnak loin teinak um kho lo, raldoh hmasa loin teinak um kho lo cu, challenge cohlan loin khan ṭhanchonak hlawhtlinnak um kho lo cu, i zuam hmasa loin khan zeitik hmanh ah hlawhtlinnak um kho bal lo. Rom chung zong ah chimmi cu Khrih roco hawi kan si bantukin a tep innak kan in ahcun a sunparnak zong a tem innak kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai ti. Sunparnak hrawm ding ahcun tem innak hrawm hmasa a si. Cucaah atu i caan tawite chung i kan inmi harnak nih cun zungzal i a hmun dingmi a sunparnak he von tah cu chim tlak lo a si ti. Zeidah kan lawh ka lawhter ngai ti ahcun rian ṭuan bantuk si. Rian na von ṭuan ah hin maw cheukhat zinglei ṭuanmi bang hi cu dam pah lo zongah ṭuan tho, right? Huam lo zongah kal. Cuti thabat zongah ṭuan ṭhiamṭhiam. He tiah hin nan i hnek i kha vialte cu zeicaah paycheck, right? Lakha te nan von chuah tikah hin nan tha dam ṭhan ko kha. Ma cu nan ruahchanmi nan check te nan van ruahchanmi te nih dakaw thazaang pek ve ko cu. Ka bantuk in dakaw kan nih zong thlarau lei i kan i ruahchanmi a sunparnak hrawm dingmi kan van i ruah ahcun atu i kan inmi vialte hi zeihmanh chim tlak tah awk a si lo ti duhnak kha chimmi si. Cucaah hin harnak kan inmi cu na hmuh lai dingmi sunparnak he von tahchun ahcun a fa tuk. Hallelujah! Mah ruangah zai lengmang ti hlah. Tei khawh i zuam, in ko, na inmi leng tiangin Bawipa nih a sunparnak an hrawm te lai. Hallelujah! Kan pawng ṭhumi van ti ta usih, zai ti hlah mu, van ti ta. Minung hi oh zai kan huam ning cu khuaruahhar si, right? Zei huaha thil fate zong zai kan lengmang i mah ca hi ti na zai lengmang nak ca na zai na rak zai lengmang ruangah an in lem i cheukhat le bang cu zai ah ai ruah ti lo. Mi mithmuh ah cu zai si, amah ca zai si ti lo. A zia si cang cu, ai ziak tuk cang cu. Takte se cheukhat awhran nawn tein a pyo chan i a aw hrang ko lo maw lai holh in. A nungak lio ah aw hrang bal lo. Aw nem te chim in va von ngei fa von au lengmang ko ai ziak tuk cang le. Innchungkhat cheukhat hna nuva hna cuticun dakaw aw hrang napi an i chawnh kei ka siarem bak lo. Aye khualtlung hmai zong ah hin an an si lengmang ko tiah. Zia nan i si e ka ti le siapa kan i sik mi sala pung hman tes ko ti. Ka ca cun an i chawnh ni kha i sik bantuk hin a lo cu. Minung hi kan chawnh lengmang kan awcawi le kan kan biachim kha kan lem cang cu. Aw hrang in a chim lengmang mi an aw hrang. A zai lengmang mi an zai thai le zai an ruah ti lo. Lai holh ah hin pek le tlang ai dannak ruangah hin awcawi zong ai dang cio i Thantlang holh hi a mak ngai. Original nan awcawi hrimhrim a hrang pah rua. A hlan ah ka theih thiam lo. Hika CBC ah hin ka von luh hnu ah hin ka fiang chinchin. Keimah Lai holh thiam lo chap chap. Nan kar ah ka von um chap chap. Siapa te ziah na sermon hi a liam ciami kum li le atu na aw nih ai dang pah cang e zeitin me ai dang na aw rak hrang deuh cang te. Capo bia si maw? Si minung hi cuticun si. Cucaah zeikhum va si pek ah zai ding a si lo. Kan intuarmi harnak vialte taktak ahcun thluachuahnak ca lawng te rak si ai. Jesuh hrimhrim kha thihnak an tukmi hmavual pawl nganfahnak a rak tem innak kha vawleicung mi vialte thluachuah ca si cu. Cucaah ti hmailei hmuh lai dingmi sunparnak aa ruahchannak nih hin thih ningzahnak kha zei ah rel ve lo ti. Atu ka chim ka Hebrew 12 chung bia kha si mu. Paul zong nih a ti ve, zei ruangah tiah cun hleiriahnak ahcun kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng kha a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun a ti. Cuka zongah leng taksa sining le chunglei thlarau sining an um i lenglei taksa sining cu na duh zongah duh lo zongah na rak tar ko lai, na vun hna rak kor te ko lai, tarmui a rak cuang te ko lai, na sam hna rak par te ko lai, na phawi len zongah phawi cawk si lai lo ni a phan te ko lai, si na thuh len zongah thuh cawk lo ni a rak phan te ko lai. Hau cio paoh hihi Bawipa nih sermi a si. Nain cu bantuk na lenglei na taksa sining tu cu tar chin lengmang i zor chin lengmang hmanh sehlaw na chunglei kha kha bantuk si awk a si lo. Na thlarau sining tu kha cu na upa deuhdeuh ah thlarau lei ah ṭhawng chinchin si awk si. Kum 45 hna na von phan cang ahcun patling nutling dirhmun bak phan awk na si. Nain cheukhat cu a kumkhua nih le tar lei ah a pan cang. Thlarau le sining le atu tiang ngakchia rimi an tam tuk hi. Yin cet lo phuai pawl maw? Than a cu tuk cangmi kan tam to. Kan pong ṭhumi kha van chimh ta thang na cu tuk ve cang van ti. Mah ca lamkaltu Paul nih na chimmi cu nannih sin i bia ka chim ah hin thlarau i puitling pawl sin i bia ka chim bantuk an chim khawh hna lo a ti. Zeiruangah tiah cun lawki mi hna sin i bia ka chim bantuk le Khrih zumhnak i bawhte a simi hna sin i bia ka chim bantukin kan in chimh a hau rih. Rawl hak pek nan cu rih lo a ti. Nuk in kan cawm nan herh rih a ti. Atu tiang hmanh ah rawl hak pek nan cu lo ca hnuk in hnuk kan pek rihnak cu a si a ti. Khamh hnu zongah hin hrin ṭhan hnu zongah Thiang Thlarau co Jesuh co hnu zongah automatic in kum khat hnu kum khat na taksa kumkhua a tar caah a rak tar a rak upa ruangah na thlarau le hi a rak ṭhang i a rak ṭhawng chin ah i ruah hlah. Cheukhat le bang cu an kumkhua an upa deuhdeuh ah chunglei an sining kha an ngakchia chinchin i a ruahning, a nunzia, a biachim, a lungput zaangfah ngaite a si. Ngakchia lungput cu zeitindah a um? Theih na nu ahcun kum li nga hrawng ngakchia pawl hi von zoh u. Kum hra tang vialte pawl khi. Ngakchia lungput cu hitin si. Ngakchia lungput cu duhmi co ah hin i lawm. Duhmi duhmi co lo ah hin an ṭap ngakchia pawl maw? Hun an i fawi tuk, hnuar an i fawi tuk. Ngakchia cu mi caah khua an ruat lo. Mah ca lawng, mah duhmi lawng kha an ruah. Ngakchia pawl liante an cel hmanh ah, muṭhai an nei hmanh ah kha na hoi ṭhen ca no an ti right. An ha a kau, mah zawn lawng an ruah. Khakha ngakchia i lungput sining a si. Taksa lei ah kum 45 si ko hmanh sehlaw mah ca lawng i a ruat rihmi upa an tam tuk. Mah zawn lawng ruah riangmang i mah duh ning lawng a kalmi pawl. Cucaah hin Jesuh chim bangah thei a thei kan zoh ahcun a kung kan hngalh khawh ti. A nunzia a umtu ning zoh ah hin a puitling le tling lo kha ai thei. Bawipa nih ngakchia peng dingah an duh lo. Thlarau lei ah a lamkip in kan lu simi Krit lei ah ṭhang seh ti a kan duhpiak. Zeilei paoh te ah chambaunak ngeih loin a tlingmi si dingah a kan duhpiak. Thlarau lei ah kan nun ṭhang a hau. Hallelujah. Satan hin khamnak hmu lo dingin a kan ti ko lai, a kan kham ko lai nain Pathian zaangfahnak in khamh na co hnu zongah Satan nih hin ṭhancho chap lo ding an tuah rih ko lai. Zeicaah? Thlarau lei i a ṭhangmi patling upa a chuak cangmi pawl cu thazaang an nei caah Satan an tei khawh. Tukforhnak an tei. Pathian pennak an kauter, Satan pennak an bihter. Ngakchia cu rian ṭuannak caah rin awk tlak lo. Rian tlamtlin tein an ṭuan kho lo. Mah ruangah Satan hin ṭhang hlah seh ti an kan duh ve. Cun na minung sinak zongah hin khatalei ah sining phun hnih a um caah na taksa duhnak le na thlarau duhnak kha he chat an i pai hoi cu. Cucu khoika ah kan hmuh khawh ti si ahcun Galati chungah sin ka theih. Galati a ngan panga relnak 16 17. Galati dal nga caang 16 in caang 17 kar ah khin ka van rel piak lai mu. Galati panga caang 16 in caang 17 ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan minung kha lam hruai sehlaw nan minung sinak duhning kha zulh hlah u a ti. Zei, zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu thlarau nih a duhmi he khan aa ralchanh i thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchan. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si ti. Thlarau nih an hruai a si ahcun nawlbia tangah a um lo ti relnak. Na minung sining nih lam an hruai ahcun sorry thlarau duhnak thlarau hruainak tu khan nun ko u a ti. Cun na taksa duhnak le na thlarau duhnak thiang thlarau duhnak le na nunhlun duhnak cu an i do peng i an i ṭhua peng i an i ral peng a ti. Mah ruangah hin Satan zong na ral a si. Cu bantukin na nunhlun zong hi na ral si hoi. Satan nih an tukforh lo hmanh ah nangmah tein chunglei ah hin an i ṭhua peng. Bible rel awk si ti na hngalh khatalei ah phone te zong zoh pah na duh hoi. Right? Cuticun thlacam awk si ti na theih bak ko. Nain na taksa duh ning tein ihkhun te ah van i zau i thadam te von um ning le na duh pah hoi. Culo maw? Kan chunglei nih cun Pathian Pathian thlaici kan chungah a um caah hin kan chungah Pathian thlaici um ruangah Pathian duhning in kalhan duhnak lungthin a ra lengmang ko nain khatalei ah kan i ziak tuk cangmi kan chuahpi kan chuahka tein kan ngakchia tein piangthar hlan tiang atu tiangin kan rak zulh lengmangmi kan taksa nun hlun duhnak kha a rak um hoi cu. Kan i ziak tuk cangmi kan nun hlun nun zia kha zarkhat crusade men in ai thlen kho lo. Nikhat rawl nak men in ai thlen mi si lo thaw. Minung tampi ruah an thei lo hi. Nu le pa na kan chim ve le mah ruangah nan fale hi crusade na an tuai khem na an kal tikah hin Bawipa dawtnak an thei lai nain za za a zia thlen col ding ah vai ruahchan hlah a si kho lo. A zeitin mah ngah lo mi si. Nangmah hrimhrim man hi von zoh law keimah hrimhrim cu kan dihlak in maw hi tluk in kan chuahka ihsin kan ngakchia in kan rak ṭhan lianpi mi kan zia le kan lungput kan sining kan i ziak tuk cangmi ti si duhnak kan rak zulhmi kha sikhat luklak men ah hin ai thleng lai lo a tlau co lo. Laimi nih kan palhnak cu piangthar le cangka tein thlarau khahmi nun kha kan hei tah chun i thlarau khahmi nun zia kan hmuh lo ahcun a hrin bal lo cu ti bantuk kan ruah cu no a si lo. Cucaah na thlarau duhnak na taksa duhnak an pai pengmi aho lei ah na ṭan lai kan ti duhnak khi si. Kei nih ka aupi mi cu vawlei cungah Satan tukforhnak nakin kan ralpa a ngan bikmi hi midang si lo kan nun hlun hi a si. Kan tisa duhnak hi a si. Na ral ngan bik hi nangmah na si. Na thlarau nun ṭhang lo dingin an dontu bik hi na nun hlun nangmah na si. Hoi zoh ca Satan nin an tuahmi an tukforhmi nakin nangmah tein nai thimmi na tisa duhnak ruangah Pathian he nai hlat. Cucaah tini zan i kan chim kan cawnpiak nun ah Collier ka van Collier a nganpi ka van ti tikah ka langhter duhmi hi caan kan ngeimi tlawm ca a rang deuh ka van sermon le si ma kha na Goliath taktak hi na taksa na nun hlun kha a si. Na taksa duhnak hi a ngan tuk lawlaw na chuahka te na rak zulh lengmang mi si ko. Cucaah hin midang hi pei mawhchiat lengmang mi palhnak le mi ṭhatlonak hi va hmuh lengmang va soisel lengmang hlah. Nangmah zong hi na tling ve hlei rih lo keimah zong ka tling ve hlei rih lo. Na sining taktak i fiang selaw mi kong ṭhalonak na ceihmi hi a dai ṭhap ko lai. Cucaah mi kong na zoh tuk na ceih tuk i na chim tuk ah hin nangmah le nangmah kha na nganh sual lai. Cheukhat le bang cu na ceih lengmang mi mi kong ṭhalonak in nangmah kha na zual deuh hi. Si-lo maw? Cucaah hin Jesuh nih a kan cawnpiaknak si cu mi zei si? Midang Kawl holh cun turba ma si nih tlangcung cawnpiaknak i Matthai a ngan pasarih chung i mi va mi va soisel hlah. Don't judge other kan ti lai cu. Zeiruangah kanmah ceu zong hi palhnak ṭhatlonak kan nei cio dih. Kan dihlak tein mi na soi deuhdeuh ah hin zeidah a cang khawh tiah cun negative kha hmunhma na pek. Negative hmunhma na pek i mah mah le mah tu cu i hmuh ti loin khan a ṭhami bantuk ah khin i ruah sual fawi te. Cucaah hin midang he na nun tah duh hlah. Midang he nun tah veve na duh ahcun Jesuh tu he khan nan i tah deuh ko. Jesuh hi na tahfung na gawltung ṭha bik a si. Ai pum lomi hna he na nun na von tah nai pum pah tikah fel ngai mi phun ah nai ruah sual lai. Thlacam bak lomi hna he na von i tah thla na cam pah tikah hin na ṭhat ka ṭhat ngai rua ti nai ruah sual lai. Nain za ah za a tlinhmi Jesuh he a nun na tah ahcun kan hla tuk rih hi. Kan hla bak rih ko. Tahfung ṭha bik cu Jesuh Khrih vawlei cung i a nun lio i a lungput le a nunzia cu a si. Hallelujah. Mah caah midang he na tah ahcun a cang khawhmi cu mah le mah a ṭhat bantuk ah khin na von ruah sual lai i cun pahnihnak midang he na tah ahcun ti an ngeihmi kha ngeih na duh huai lai cu. An sining kha si na duh ve lai cu. Hiting bia le lam phan ah ka va chim tuah lai. Pathian nih hin mi vialte hi pakhat hmanh lawh dingin a kan ser lo. Kan DNA, kan kutpi fingerprint ai dang dih, faphir zong hi ai lo lo hi. A mak tuk kan dihlak in kan i dang dih. Cu bantukin a kan khinhmi rian zong ai dang dih. Cu bantukin kan thluachuah zong aa dang dih. Ai khahmi kha cu nikhat ah nazi 24 caan kan ngei ai khat lai. Hi taksa nunnak timi ai khat ko lai. Thazaang kan ti lai maw ai khat ko lai. Cun cu dah ti lo ahcun kan tangka neihmi zong ai khat ti lai lo. A tlawm deuh neihmi um, tam deuh ngeihmi um ko lai. Aw ṭhat deuhmi um lai, aw ṭhat lomi um lai. Thawngṭha chim thiammi laksawng thluachuah comi um lai, chim thiam lomi an um ko lai. Kan thluachuah hi kan laksawng kan gift hi ai dang ceu caah mi na tah ahcun hnaisin cun an ngeihmi ngeih na duh lai kha tikah hngar hna chuahnak lungthin a ra cu. Anmah bantuk si duhnak kha na ra, a ra lai i cu tikah zeidah a chap te lai? Na ngeih ciami na sining ah nai lawm kho ti lai lo. Nai lawm kho ti lai lo ca hin an ngeihmi ngeih na duh ve lai ca nai zuam lengmang te lai i zeitik hmanh ah kan chimh lai. An pek lomi Pathian i an pe lomi Pathian i siding an timhpiak lomi cu zeitluk in a nei hmanh sehlaw na sining nangmah ah a rak cang kho bal lai lo. Mah ca hin mah thluachuah te ah lungsi hnangam tein lawmh zia a thiammi si hi a biapi tukmi cu a si. Cucaah mi he tah lengmang hlah mu. Bawipa nih i khah ding in kan sermi si lo. Laimi kan lungput cu maw mi tah le mi zuam cawh kan hmang tuah. An vun le kan vun, an sam le kan sam, right? An tung le kan tung, an inn le kan ling, an rian le kan rian ti bantuk maw? Mi va le na va zong tah lengmang hlah, mi fa le na fa zong tah lengmang hlah. Nu le pawl cu nan zual deuh rua ka theih mi tahchunh nih kha bantukin tahchunh si loin nai shin le compare kan ti lai cu zia ceuceu pa va cu maw a nupi a dawt ning cu na va hi cu pa si lo si cu mi fanu te pawl an fel tikah hin zoh hmanh sui sui kha cutin khatin fel na fanu hi sui sui si lo. Mah ca kan fale an celh lo bikmi cu nan fale kha mi fa he tah riangmang nan chim tikah khin kan thluachuah cio ah i lawm hna usih. Mi na tahchunh ahcun cuticun Na hngar tuk nak ah hin na lungsi vang ve te lai i thil na duh tuk sual ve lai. Anmah bantuk si na duh tuk ve sual lai. Cucaah aho he hmanh tah duh hlah law na thluachuah te ah i lawm ko. Bawipa nih siseh tiah an pekmi cia siseh tiin an in sermi le an pekmi tiah lungsi hnangam tein i lawm ko law na chunglei thlarau tu ṭhawng chinchin ding in kal hlan deuh ko. Hallelujah! Kan pong ṭhumi cu thazaang von pek ta usih. Na sining te ah duhnung na um ko ee van ti ta. Atu lio na sining te ah duh na um te ko cu. Cheukhat cu dakaw minta pawl, mintami pawl te ko seh lawki minung hna i annih cu an mu he dakaw pawcawmnak caah khan an hmang ruangah an i ṭap mawi lai cu. Khana hmanthlak khan hei zoh riangmang lai i ai a sam le a mittlang te le a vun te le na hei ti lai le nang cu kha bantuk mi mi pawl min ta pawl bak muisam le pumrua in pawcawm na si lo si cu a za tawk tein khan nai thianghlim i na um ahcun a za bak ko ee Lainu pawl Laipa pawl pa nakin nu an zual deuh. Hoi zo law cheukhat Lainu pawl hi an i ṭap mawi ah hin innchung an um lio ah hin zei huaha an leng an kal tik law law hei ṭap mawi le ka chim duhmi cu mah ai ṭap mawi na leng chuah lai lo ṭap mawi cun a vapa ca si ti lo cu midang ca cang cu Ngaingai ahcun nu ca pa pa ca nu si ko cu maw Nupi le ca kan nih vale pawl hi nupi le ca khan si lai i nupi le zong nan vale ca si lai cu nan zeizong vialte kha si cu. Mah ca nai ṭamh mawinak nai dawhnak cu na vapa ca si si cu. Kha ca thazaang van pek ta nan pa ca i mu van ti ta nan pa ca i ṭap mawi cang. Alright chim duhmi cu mah tahchunnak mi he kan tahnak nih hin an sining si kan duh an ngeihmi ngei kan duh. Cu nih cun a herh lo in khan a kan tuahtermi thil a tam tuk e, a tam tuk e. Kan pe rih lai i mah ruangah Pathian nih cun na lenglei nak in khan na chunglei an zoh deuh. Na lenglei nai ṭamh mawimi na thil thuamnak in na chunglei na thlarau sining tu kha Bawipa nih a duh deuhmi cu a si. Hallelujah! Hiti ka van chimh lai. Na thlarau hi Pathian sinin rami thlaici a si caah na thlarau nih a kawlmi le na thlarau nih a ngaimi le na thlarau nih a ṭamhalmi Pathian lawnglawng a si. Zeitluk in na lenglei tisa duhnak hi tuah lengmang zongah na chunglei nih hin diriamnak a um kho lo. Na lenglei nih cun cu zat ka duh na ti i na kut ah tangka na duh zat um zongah hin na diriam hlei bal lai lo. Na vun pawl, na sam pawl, na angki pawl, na diamond pawl, na mawṭaw pawl, na duhmi vialte na co len zongah na chunglei thlarau nih a diriam bal hlei lo. Na chunglei nih cun Pathian lawnglawng kha a hlam. Zeicaah na chunglei thlarau kha Pathian sinin a rat ruangah Pathian lawnglawng nih hin a hnemh khawh. Pathian lawnglawng nih hin diriamnak tak a pek khawh. Hi kong kha rak pemtu Salm caṭialtu hmangin Bawipa nih a kan fiantermi a um i Salm number 63 ah hin na hmuh lai. Salm number 63 relnak pakhat in relnak paruk kar ka van kaupi hmanh lai. Kan chunglei thlarau nih zeitluk in dah Pathian thlarau a ṭamhalnak a ngainak kong Salm caṭialtu nih hin hmang in Bawipa nih hitin kan theihter. Relnak pakhatnak hi von rel ṭi cia usih. Salm rel 63 relnak pakhat khat hnih thum go. Nangmah cu kan ngai, ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih ti hal in an hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khan an duh ti. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan ngai a ti. Ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih zei nih a ti? Ka thlarau nih ti hal bantukin a hal e ti. Vawlei ro nih ti a duh bantukin ka thlarau ka nun a rocar ti duhnak nangmah lo i cun ka nun rocar ti. Cu tlukin chunglei thlarau nih cun Pathian a hlam. Cu na chunglei thlarau i a ṭam halnak, a hlamnak kha dollar zong nih a tlinter kho lo. Thilri sui le ngun zong nih hin diriamnak pek lo. Minthannak mi nin uar timi zong larnak zong nih hin diriamnak pe kho lo. Zei he hmanh hin na chunglei thlarau nak na chunglei thlarau diriamnak hi lungtlinnak a pe kho lo. Pathian pakhat lawnglawng nih Satan zong nih chunglei thlarau diriamnak a pe kho lo. Satan nih rumnak pe kho ko. Taksa damnak zong pe kho ko taksa lenglei. Nain chunglei thlarau diriamnak taktak hi Pathian lawnglawng nih a pek khawh. Zeicaah amah sinin a rami kan si caah a si. Hallelujah. Ti he a von tahchunh ti a von chimmi cu thazaang a la kho a ruang an chimh lai. Ka piangtar ka hrawng hra ka piangtar ka hrawng ah hin ka fire tuk ve ka passion tuk ve ka pu le Paul Garden City um bal an theih to. Cuti cu kai tak bak ve. Piangthar ka si ko biachim zia zong thiam rih lo maw thleidan zia zong thiam rih lo chim ding le chim lo ding mi zong kha ruat lo i lung chuahmi paoh kha keimah bantuk te piangthar lo mi phuet vialte pawl kha ka lungsi vang i ka thuat thluahmah ve ko maw. Piangthar ka phuet pawl cu hau cio ko hi vawlei cung hei mah lawng hi adin fel cem mi phun ah kan i ruah le midang vialte he lakan thla thluahmah ko i ka rak si ve i khat sa hi kan Khrihfabu ah mah lio kan tam ngai ve ko tam ti selaw vei hrawng zaleng lo kan si kan ti lai cu cuticun a si mi zan ti ni te din ei ti mi pa nih khuazei maw ti atu ah hin ai biatak ngai ve i ti khan a kan celh lo mi a tam ngai a rem hram kan rem ve lo an kan rem lo deuh deuh ah ka ṭhua chinchin ve an si ni ka chim ah le an i fa sak chinchin ve cu Voikhat cu khuadang i a rak ṭhialmi tlangval pa pakhat um i cuka ah cun kan sinah a um hnu ah khin a cingla rualchan pawl nih a rak ṭhial takmi khua pawl phone an chawnh. E na va kal na ṭhialnak cu rian cu zeidah a lawh? Na Khrihfabu zeidah a lawh? Pastor hna an nei maw? Ti bantuk hna an rak hal ve cu thawngpang kha. A von chim i rian kong a von chim ei kan khua ah hin a piangthar sualmi pakhat pa um ko. Keimah ka chim duh mi si. A piangthar sualmi pakhat pa um ko. He tiah Khrihfabu a kan nam pan hi te bak in tuah thluahmah ko. Dai te le rem te um thiam ti lo bak in piangthar sualmi pakhat um hi cu ni cu Khrihfabu ah cun a ti le chim thiam ngai. Khakha kha bantuk ti hlah. Pathian nih piangthar sual ti um bal lo. Pathian dawtnak thei ca si ko lai cu a ti le. Khrihfa upa le bang cu a ka rem lo tuk nak ah hin kei nih le Pathian bia rumro i ka phomh fawn cu ka ṭhut i pumh lio ca zongah i biataknak kong ka chim hi palmi pakhat ma um lo i hati Khrihfa upa pakhat nih hin amah pastor kan nei hlan si tikah hin a hleh cia thong ra chim si ko cuticun caan thiah tu ni caan na thia i thong ra chim caan van phan a ṭhut ve voksa hi Laimi nih kan duh cemmi pa nih si ko nain na ti Voksa hi zeitluk in a thaw kan duh zong ah kan ei lengmang a kan simh a ti. Keimah pa ka ti hnawh mi si. Chim thiam ngai ve cu mu. Kan ei lengmang a kan simh ve ti a re a ka ṭhut cang ti a dang a chim chih mi zong tampi um ve ko keimah pa kha ka ti hnawh i cuticun ka mission pa ti kha van kan au i kan ti ka theih cang a re ka ti. Cuticun cu bak ah khan ṭhuk tiah ka lungthin ah khin a ra colh. Cuticun van ṭhat ah a zan ah keimah thawng ra chim si ṭhan. Sungkhan ka duh bak ve lo. Amin bak au ve. Ve lo pa. Chun ah na ka ti hnawh le ka ti bak ve ko. Voksa i kan duh cemmi si ko hau aman. Lai chum te mui nawn te van chum ah cu thaw bak si right. Nain ei lengmang ahcun sim na ti le vei maw na theih ding ah kan chim lai. Bible chungah hin Pathian bia hi voksa in a tah lo ka ti bak ve. Pathian bia hi ti in a tah cu. Ti in a tah ruangah tidin hi sim ti um bal lo. Ti hal fatin tein kan din tikah kan dihal a kan riamter. Wow ka ti. Bawipa thawng si ko lai cu Bawipa ka fianter ve ko lai. Jesuh nih nunnak ti halmi popo ka sinah ra u a ti. Salomo man lo tein ka pek hna lai ti. A ka zummi paohpaoh cu an chungin nunnak cerhti aa put lai ti. Cucaah Pathian bia cu ti in a tahchunh. Thil dang vialte cu na eidin lengmang an sim khawh. Nihin ni tiang hi ti a ka simh cang timi minung kan um kho lo. Minung kan taksa pum ah cheu thum i cheu hnih ti lawng te a si. Mah caah ka thlarau nih ti hal in an hal a ti. Hallelujah. Na nunnak nih Pathian a hal hi. Atu lio zongah siseh, a liam ciami ca zongah siseh, mi vialte kan thlarau hi Pathian thlaici a si, Pathian sinin rami kan si caah Pathian lawnglawng hi kan herh i kan hlammi a si. Kan thlarau nih Pathian a ngai. Kan thlarau nih Pathian tihal bantukin a hal. Cu Pathian tu hmuh loin Pathian i hawikomh lo ahcun kan nun hi vawlei ro bantukin a ro. Nun rocar tukin ummi hi a nuamh lo ning vawlei cungah um ti lai lo. Nan rak teh bal cio ko lai ka zumh. Kei zong nun rocar bal ko nan mah zong nan si ko lai. Nun a von rocar cang hnu ahcun zeitluk in inn ṭhapi kan rak cawk khawh zongah mah cu inn ṭhapi nih a kan lawmhter hlei lo. Nun rocar cang hnu ahcun na uar tukmi na ihphahpi a ṭha tukmi pi cungah na ṭhut zongah hin na ihphah nih an lawmhter kho hlei lo. Nun rocar cang hnu ahcun na uar tuk in na cawkmi na mawṭaw dawhpi zong nih an in lawmh kho ti lo. Nun rocar cang hnu ahcun ai dawh tuk in na ruahmi na thil thuam te pawl zong hi na hruh zongah an lawmhter kho hlei lo. Nun rocar cang hnu ahcun mah bak hi si. Ahohmanh nih zeihmanh nih hin an lawmhter kho lo. Pathian lawnglawng nih na nun rocarnak an hninhnoter ṭhan khotu a si. Hallelujah! Cucaah pei Jeremiah chung a chimmi cu keimah a ka bochan i a ka hngekchanmi nih cun tiva kam i a khomi thingkung bantuk si lai ti. Zei bantuk in nikhua thil caan um zongah a hnah a hring peng lai i a theitlai a dong bal lai lo a ti. Cucaah na thlarau nih Pathian a ngah i a hlam bak ko. Cheukhat an i fian lo tikah hi te hi ka tuah cun kaa lawm ko hnga, hi zat ka nei ahcun kai lawm ko lai i ka lungtling ko lai an ti i min ṭhatnak an kawl, fimnak an kawl, rumnak an kawl, nuamhnak an kawl, an duhmi an hmuh cuahmah zong ah hin an lung a tling kho hlei lo. Zei ruangah? Lungtlinnak chunglei thlarau ṭamhalnak a tlintertu Pathian lawnglawng a si. Pathian tu kawl loin rumnak zeizat a nei zongah a diriam hlei lai lo. Pathian kawl loin zeitluk in a min a lar zongah a lungtlin hlei lai lo. A thi cangmi Michael Jackson kong tlawmpal ka van theih i vawlei cung i a rummi le a larmi ah cu khuaruahhar bak pakhat a rak si ko. A show pawl na zoh ahcun YouTube ah tu va zoh ṭhan i a mak to ramdang ah minung million million bak in khan an uar cu Michael Jackson cu maw hlasak vialte lak i king pop a si ko ai an hei sunglawi tir ning le amah Michael Jackson statue YouTube pi hna an hei ser cheukhat ram le bang cu maw an hei don ning i president nak hmanh an sunglawi tir do vanlawng an von ṭum lampi ah mipi tampi in an ṭah an au ai lala a rum ve ning le statue voi khat a von tuah cun dollar hi billion deng mang rako ting zali nga na a hmuh cu ani dawr a kal shopping kal ah hi YouTube ka hmu bal ca khan si maw kanmah bantuk te salo hi maw tha deuh la hi maw tha deuh la a salo a kal lai hi ka duh hi ka duh hi ka duh tiah lei pakhat pa nak tiah thluahmah ai a man zong kher lo an nih caah cu tangka cu man cawk lo an nei cu hi ka duh hi ka in hmai caah hi ka in nu caah ka a sawh cuahmah ko nu le in a manager ka ti lai maw rianṭuantu pawl nih hin an rak ṭial vei pawl an rak ṭial i cuticun amah nih hin rep zong a hau lo inn ah a rianṭuantu pawl tampi an nei tha tein an phek tuah i inn ah an rak kuat i a rianṭuantu pawl an tuah pek ah rawl zong chumh hau lo inn thianh zong a hau lo duhmi paoh cawk khawh pinah tangka hmanh cawk lo a nei rih Ka ruah i maw vei ah a si lo nain rawl ei zong ah hin mah te lak hau lo dawh phun si lai tu piak tu ding ngei men lai pa si ca nu zong a duh zet in a hlan khawh ko lai a duhmi ba kut dong a sawhmi poah kan uar tia cu dih ko cu cu bantuk pa vawlei cungah min lar ciuciu ah a lar bik pawl ai tel A aw ṭhatnak le a vei lo ruangah nain a diriam maw tiah a diriam lo. Zei le zei si maw lawmhnak ding ca hin a tuah lengmang zong a duh zet in inn ṭhapi a cawk, a duh zet in thilri vialte a cawk, a duh zet in nuamnak a tuah zongah hin ai nuam kho hlei bak lo. Pakpalawng lawng te si a ti. Cucu amah ka ca sing lo lo. Bible chung hrimhrim i a rum bikmi a fim bikmi siangpahrang Solomon hmang in Bible chungah kan chimmi a um. Phungchimtu a ngan pahnih Sorry, sorry. Psalm 63 te khi na Bible si hri a sen te rak chiah tak chung. Psalm 60 thung ka rak kir ṭhan te lai. Phungchimtu Phungchimtu hi phungthluk bia a dih bak in a ra maw Bible a lai fang hrawng a si. Phungchimtu a ngan pahnih relnak pathum in 11 kar. Phungchimtu a ngan pahnih relnak pathum in relnak 11 kar i Solomon siangpahrang nih a rumnak le a sining a langhtermi pawl ka vun rel piak lai chimpa ka duh caah a zoh in vun ka zohpi law ka rel khawh lo nak um seh na ka bawmh te lai. Ka pum cu zu in ka lawmter lai i wow zei in ka lawmter lai ti zu a din balmi wine din balmi pawl nan theih ko lai von i rit pa cu nuam pa cu rai cheukhat cu nan cil hna dolh lai ce mu zu in ka lawmter lai i ka lungthin in fimnak cu ka kawl lai ka ti. Cucu minung nih vawlei cung i caan tawite a nun chungah hin a tuah khawhmi thil ṭha bik a si rua lai tiah kaa ruah ti biafang dang in van chim ahcun ka pum nuamhnak ding caah cu bantukin nuamhnak ka tuah ahcun vawlei cungah hin aa nuam tuk lai tiah khan a ti duhnak a si. Relnak pali rian nganpipi cu ka lim hna. Inn ka sak hna i mitsur dum ka ser hna. Dum le tlonlennak hmun ka ser hna i an cungah thingthei kung a phunphun ka cin hna, a ti. Ti tuainak ding caah tili ka ser hna, a ti. A ti duhmi cu a inn le lo a ṭha tuk tinak a si. A duhning pungsan bakin dum dawh te a nei hna i khuaruahhar bakin a saduhthah ning tein inn ṭha lo ṭha a nei. Relnak pasarih ka phan rua. Salnu hna le salpa hna he kaa cawk hna i ka inn chung i a chuakmi sal zong ka neih hna. Keimah hlan ah Jerusalem i a rak ummi nih a ngeihmi nak tam deuh in cawrun hna le tuurun hna kha tampi ka nei hna, a ti. Cun ka ukmi hna ram siangpahrang hna rothil chung khan sui le ngun kaa pumh hna, hlasatu nu he pa he ka chiah hna i ka duh zat in nu kha ka ngeih hna, a ti. Cun relnak pakua, ka ngan taktak ko, a ti. Jerusalem khua i a rak ummi aho hnak hmanh khan ka ngan deuh ko i ka fim ngaingai fawn, a hmin a thang tuk a tinak maw, a fim a rum fawn. Relnak pahra, ka duhmi paoh kha ka hmuh khawh, nuamhnak kha zeihmanh ka tlolhmi a um lo. Thil ka tuahmi paoh nih khan thangṭhatnak an ka pek i cucu ka laksawng a si ti. Wait, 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 zohhmanh. Ka tuahmi vialte ah ka hlawh a tling a ti. Tu chan cem ahcun business tuah zongah a hlawh a tling tinak si. Zeipaoh te a hlawh a tling caah cucaah a rum tuk. Cun nuamnak hi pakhat hmanh ka tlolhmi a um lo a ti. Nu ka duh zat in ka chia i ka hmin a than tuk a ti. Aman amah hlan ah amah hnu zongah amah bantuk in a fimmi an um ti lo. Bible nih chim a fimnak ruangah pawngkam ram vialte nih hin a lar tuk caah a fimnak theih duh ah an rak zoh hna. Siangpahrang nu pakhat le bang cu laksawng tam tak sui hna a rak put i a zoh. Solomon fimnak le Solomon rumnak theih duh ah zeitluk tiang ti ahcun Solomon nih a ṭhutdan a cabuai a rawl einak kheng misul zu dinnak hrai pawl sui lawng te a si. Cu lawng hman si lo, a sal le tiang i an thil thuam pawl hi sui pawl an si ti tiang in a um. Oh, Saul mah siangpahrang nu chimmi cu ka rak theihmi na thawngpang hi ka theihmi nak hmanh pe a lian ngan deuh a ti. Cu tluk in Solomon a rum, a fim. Aman nuamnak zong pakhat hmanh a tlolh lo a ti. Vawlei cungah aho cio paoh nih duhmi hngarmi nun lifestyle a nei ko. Nain a ti. Cu a rumnak, fimnak le a saduhthah vialte tlinnak le nuamnak vialte a tuah khawhmi vialte kha relnak 11 ah von chim man khi tikah ka tuahmi vialte kha ka zoh hna i ka tuahnak hna ah khan zeitluk in dah ka re a theih ti kha ka ruah tikah zeihmanh an rak si lo ti kha ka vun hngalh. Thlitu dawi bantuk ceu kha a rak si ko i zeihmanh ṭhahnemnak a um lo a ti. Hi bia hi Pathian bia a si. Vawlei cungah saduhthah tlin riangmang in minthan i rumnak nuamnak kan timi vialte co hmanh sehlaw na thlarau caah cun kha vialte hi pakpalawng si te. Pathian in Pathian ca i sungsakmi mansung bik cu na thlarau hi a si. Hallelujah! Atu hi kan nei lo ruang ah hin kan hoi ngeih duh bia si mu. Von nei taktak ah hin zeihmanh si lo. Zei paoh te si. A lar lo min in lar an duh. Von lar taktak ah zeihmanh si ṭhan lo. Atu chan cu online chan si ko follow ai an uar ngai i ka fale nih van kan zoh ah hin 7 Minute Gospel ti bantuk pawl maw online page tete ka tuahmi pawl ah hin follower tam tak ka nei ve. Ka fale nih an hmuh ah hin ka video hna kha view nak hi a ting ting a million a phan mi thong ka thlah mi te pawl um ve cu. Kanmah Laimi chung cu si deuh lo, Kawl holh deuh khan rak si ai. An von zo i ei papa follower thong ruk na nei ti YouTube ah khin an mu ka ka ti bia maw, an khuaruah har. Facebook le bang cu ting hnih deng mang ka nei ka ti lai cu. Rangoon i sia ṭhi ne ka timi cu Laipa thawngṭha chimmi ah cun follower tam bik pawl na si lai ka ti. Hi bantukin thawngṭha bia lawng tein Facebook tuah i follower tam bik cu nangmah lawng si lai. Hoi dang pawl cu thawngṭha thong hrawng si. Nang cu a tingting bak na nei hi a ka ti. Ka fale pawl mino dang pawl nih an zoh ah hin wow an uar i an khuaruahhar tu. Annih kha cu lio ah 20 30 te man follower nei kho lo cu mu ngakchia tikah mino pawl cu. Nain von ngei taktak ah zeihmanh si lo ko ko na tak te si. A hlan ah kan si a fak tuk. Bawipa dawtnak ka theih hlan ah rian kan ṭuan lai, tangka kan nei lai, inn man te kan pek khawh pin ah bank ah hin thonghra 20 hrawng in khon ciami te um selaw kan hna ngam lai ti bantuk khi Bawipa dawtnak theih hlan i kan rak i ruahmi te si mu. Rian te kan ṭuan, inn te kan hei cawk khawh, bank i khon ciami te vun um. Atu hnu ah Bawipa nih kan cawisam ciammam ko, chawva le zong ah herhbaunak um ti lo i mi nih an uarmi larnak minthannak ti zong siseh, cun tangka neihnak siseh, Pathian zaangfahnak thawng in phorhlawtnak ka chimmi si lo ka von hmu ka ti bia. Nain thlarau kong he pehtlai in Bawipa i hawikomh in ka hlan tin vun ta cun hi pawl hi zeihmanh rak si lo ai. Takte si. Kan nungzar i fami Khrihfabu cawnpiak rak van tuahmi cu an pastor an senior pa nih van ka timi cu kanmah Laimi lakah cu international level ah cun siasal lo nang mai top bak nan si ko hi kan ti. Ah ti ngai ngai cu kan si lo cu kan van ti. No, si lo, keimah pumpak ca tha kan lak bak ko tiah. Laimi tampi nih cuti cun hawi dang thong chimtu pawl kal ning le nan kan cawnpiak ning ai dang bak ko ti. Cuti cun ti ko chim duhmi cu kan co kan ngeih hlan ahcun ngeih kan hoi duh. Von ngei taktak ah hin kha pawl kha Pathian le nangmah kar i thlarau le hawikomhnak ah cu zeihmanh rak si lo. Zeihmanh rak si lo ai. Atu hi nangmah zong seiku vun zin law khua vun ruat chunh hmanh. Na ihnak khaan khat bakin tangka i ngeiter tuah. Na fale zong siang kai tir hau lo bantuk ah hin i chia lo siama bak khan na inn ah rak cawnpiak ding phun ah khin hei ruat law. Cuticun dawr zong nangmah na kal hau la lo, a lungtum ah na hlan khawh phun i mirum ah i chia law. Na herhmi vialte cawk khawhnak hman khawhnak tangka nei ah von chuah. Tangka hi zeihmanh si cang lai cu ti si ahcun. Zeihmanh si ti lo bantuk hi cang. Na nei lo caan nei na hoi duh zei paoh te. Nain von nei taktak ah hin luntlinnak diriamnak an pek lonak te ka von langhter bia. Pathian nih kha vialte hi tluk a rum hnu zong ah hin kha vialte hi pakpalawng lawng te a si ti. Na chunglei diriamnak taktak cu Pathian lawnglawng si. Na ruahnak leng tiangin na nunnak nin na Pathian a herh. Na ruah lo leng, na ruah khawh leng tiangin na thlarau nih Jesuh thlarau a herh. Hallelujah! Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Cucaah Salm caṭialtu hmangin Bawipa ka nun ro a car tuk. Ti hal bakin kan hal i a ngai bakin kan in ngai. Cu bantukin Pathian a kawlmi, Pathian a ṭam hami cu Pathian nih a zoh sawhsawh ve lo. A zoh sawhsawh bak lo. A thlah hnawh bak i rian a ṭuan i a ṭam halmi cu mithla chuah an si. Hallelujah! A ṭam halmi pawl thlarau lei ah a ṭam halmi cu mi thluachuah a si. Bawipa nih a khimter hna lai ti. Salm 63 ka van kir ta u selaw. Salm number 63 relnak panga paruknak te kha tunai ah Bible si a sen te van chia ta ka van ti mi kha von zoh law cuticun a ṭam hal caah khin Pathian nih amah cu zeitindah diriamnak a pek ti cu relnak panganak hi relṭi tuah u sih. Ka nunnak cu rawl dak bantukin aa dangh lai i a khim lai. Cun nangmah thangṭhat lawmhnak hla cu ka sa lai. Hallelujah! Ka nunnak cu a ti rawl dak bantukin ai dak lai i a khim lai ti. Kawl holh i an van lehmi cu tu ṭhi si u sa yu wa ta ke tu ti a khan si i a thaw tukmi tukang tusa maw ani Israel caah cun tusa an i sunglawi tukmi sa si kaw tukang thau thaw tukmi von ei paw von khim in na ngam diriam tluk tein khan ka thlarau ka nunnak cu cu bantukin Pathian nangmah nih na khimter caah nangmah thangṭhat lawmhnak hla cu ka sa lai a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Relnak paruknak ah hin ihkhun cung i ka ih tikah nangmah cu kan theih kan ruah a ti bia si. Zan khuadei nangmah kha kan ruat a ti. Ai lawm tuknak ah hin amah a dawttu Pathian lawnglawng kha ruah si cang. Nulepa vialte na darling ngei balmi vialte nan theih ko lai hi. Na duh tuk na dawt tukmi na nungak na tlangval na dawtmi kong na ruat ta hi nangmah te lawng zong ah ihkhun cung na mithmai te kha van pan in hei ni right dawtmi le hna nih cun kan lawmhter ko cu hau cio po hi dawtmi ngei bal lo phun um tuah hlah ah cu bawa cu kan rak ton cio ko cu si cu kan dihlak tein kan dawtmi le nih an kan lawmhter ko. Thaizing hna anmah he ton ding si ahcun nungak tlangval i bo khai ti bia maw? Thaizing hna von ton ding si ahcun kan zi hna khung ko zan ah in hngelh khawh ti lo cu. Nangmah an dawtu na Pathian na thlarau nih a hlam i na thlarau ca i a herh bikmi na nunnak ca i a ṭam hal bikmi na Pathian lawnglawng nih na chunglei nunnak an lawmhter khawh. Vawlei nih pekmi lawmhnak le Pathian thawng i hmuhmi lawmhnak cu ai dang bak a si. Pathian thawngin a hmuhmi lawmhnak cu vawlei thil an nei lo zongah an i lawm ṭhiamṭhiam. Tangka an nei lo zongah an i lawm ṭhiamṭhiam. Mah caah Paul le Silas khi thonginn chungah thir i thir cincik in an hrenh i an tuk i hma an ngei mu. Thei lo ahcun thaizing ah thah khawh a si. Cu tluk i ṭihnungmi thongthlak dirhmun, thah dingmi dirhmun tiang i phan mi lio zongah thonginn chungah ngaihchiat le mitthli tlak in an um lo. Lawmhnak thangṭhatnak hla an sak. Thongtlak dang pawl nih an rak ngai. Minung ruahnak in von chim ahcun hi hna pahnih an hrut cang maw si? Thah ding in cu bantuk hremnak fak tuk ruangah hin an thluak rianṭuan hman ti lo hlah maw ti bantuk ruah an hrutmi si lo. Lenglei i tonmi harsatnak ning chunglei Pathian in pekmi lawmhnak kha a hrawhpiak kho lo. Chunglei ah Pathian thlarau le kan thlarau hawikomh nun ngeih cang ahcun maw tangka nih pek khawh lomi vawlei nih pek khawh lomi lawmhnak daihnak hnangamnak bak a ra diriamnak taktak lungtlinnak bak hi a ra hallelujah mah caan na thlarau na nunnak nih Pathian a herh tuk ruangah thil dang nakin Pathian kawl hmasa Thil dang nakin Pathian tu fu hmasa. Pathian he nan i feh cang ahcun thil dang pawl cu na ca lungretheih ding pakhat a um ti lai lo. Amah tein Pathian in lam an serpiak lai i a ra te lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Cu kan thlarau kan di a kan rianter khotu, cu kan thlarau a kan lawmhter khotu cu kan Bawi Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Hallelujah. Kan pawng ṭhu mi cio van chim ta usih. Na thlarau nih Pathian a herh tuk ee van ti ta. Na thlarau nih Pathian a herh. Thlaici a phun hnihnak ka van peh lai hi he ai pehtlaimi. Pahnihnak thlaici cu Jesuh cu Pathian thlaici a si. Jesuh cu Pathian thlaici a si. John 12 23 in 26 kar. John thawngṭha 12 23 in 26 kar. John 12 23 in 20 le John thawngṭha dal 12. Relnak 23. Jesuh nih cun mi fapa hi sunparnak nganpi pek ka si caan a phan lai a ti. Ka van hngak ta lai a kau ri min catlap number 144. Mi fapa hi sunparnak nganpi pek a si caan a phan cang. Relnak 24. Biatak kan chimh hna. Facang hi facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thih ta lo ahcun pak pakhat lawng a si peng ko. A thih ta lawngah facang mudang tampi a chuahter khawh a ti. Okay, cikating ka van chimh lai. Jesuh hi Pathian thlaici a si. Vancungmi nih Mary sinah khin Thiang Thlarau thawngin nau na pawi lai a ti. Pathian nih Mary paw chungah thlaici a tu ti a ngah. Nan theih cia ko lai Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin. Cucaah Jesuh nih hitihin Hebrew a ngan pahra chung i relnak panga a chimmi cu ka pa ti Khrih nih vawlei a rat lai deng ah ai thawh i ka Pathian raithawinak le khangh thawinak cu na lawmhmi an si lo caah keimah caah taksa pum na ka tinhpiak cang a ti. Keimah caah taksa pum na ka timhpiak cang caah Pathian duhnak tuah awkah ka ra tiah Khrih nih vawlei a rak i thawh lai deng ah a chim a ti. Hebrew pahra relnak panga in relnak pasarih kar ah um kau duh lai ka in ka van um rih caah khan maw. Cu ka van pe rih lai. Cucaah Jesuh cu Pathian nih Mary paw chung i a tuhmi Thiang Thlarau thawngin a si i Pathian thlaici a si Jesuh cu. Cu thlaici cu pakhat te lawng a si ahcun a ti. Pakhat lawng a si lai. Vawlei ah tuh i a thih ta lawnglawng ah khin thlaici dang tampi kha a karhter khawh lai ti. Hi thlaici kong kan van cawnpiaknak a ruang cu hnulei ka chim lai dingmi pathumnak le palinak pawl ahcun khuaruahhar bak kanmah pumpak ca a ra cak lai caah khin cuticun a tang rihmi rawl ei dih hnu kan peh lai dingmi a biapit deuhmi pawl ka ti lai maw na von fian chinnak ca theih a herh bakmi khi a si. Von zoh ta usih law bia a karlak te kan i hal tuah lai. Dum tuah balmi, lo tuah balmi, cun a ṭuan balmi thlaici tu balmi lawng te kan si ko right? Laitlang zongah seh atu zongah hin a caan phan tikah dum kan tuah cio ko i na lo siseh Laitlang zong na lei zongah hin thlaici nan tu fungvei nan cin ti ko seh mehphak nan cin nan cinmi kha theitlai a ṭha tam tak a tlai ahcun nai lawm maw lawm lo lawm bak cu a hau cio paoh kan cinmi kan tuhmi thlaici kha kheu seh thei tampi tlai seh ti kan duh. Cu bantukin Pathian zong nih hin a si i nangmah pumpak zong na si ve. Cucaah tuchun ah zeidah cawnpiak kan i timh ti ahcun na nun ah thei ṭha tampi a tlai i na tuh ningin tampi na zun ṭhan khawh lainak a lam pawl theih na herhmi pawl cu Pathian biathli kan hrawmmi kha a si. Inn hnu lei kan tuahmi dum man kan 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 dum te man i ṭha seh ti kan duh ahcun nunnak dum taktak le bang hi cu Pathian chinchin cu a kan duh lai. Korin chungah chimmi cu kannih cu Pathian a dum kan si a ti. Hallelujah. Paul nih ti kei nih thlaici ka tuh Apollo nih ti a tuah i ti. A ṭhangtertu cu Pathian a si. A ra lai a ra lai kha kong pawl zong kha. Cucaah ka van pe rih lai i Jesuh nih amah hi thlaici a sinak vawlei ah tu in thi ta lo ahcun zumtu tampi Pathian fale a karh khawh lonak kha chim duhnak kha a si. Ka van pe rih lai relnak 25 aho paoh a nunnak a dawmi nih cun a nunnak cu a thlau lai, a sung lai si lo cu a thlau lai. A thlau lai. Hi vawlei cung i a nunnak a huami nih zungzal nunnak ahcun aa chiah lai. Ahohmanh ka rian ṭuantu si nan duh ahcun keimah kha nan ka zulh hrimhrim lai. Cucaah ka rian a ka ṭuanpiaktu cu ka umnak ah a um ve lai. Ka rian a ka ṭuanpiaktu cu ka Pa nih upatnak a pek hna lai tiah a leh hna. Hallelujah! Khuaruahhar ka khuasik mul a ka thotirmi Pathian bia chungah a ummi tampi chungin pakhat maw a ka dawmi cu ka dawt hna lai ti Psalm number 91 relnak 14 16 ah a si. A ka dawmi ka dawt hna lai, harnak an in tikah ka umpi hna lai, ka chuahhnawh hna lai, an ka auh tikah ka let hna lai, ka khamh hrimhrim lai i upatnak ka pek lai ti. Cun laksawng ah nunnak, nunsaunak ka pek lai ti. Pathian fa, Pathian umpimi le umpi lomi kan i dannak cu harnak ton tikah a si. Pathian fale cu anmah lawng si lo Pathian in a umpi. Cucaah a tonmi harnak nih hin a chunglei lawmhnak kha a hrawhpiak kho lo. Pathian in a umpi caah khin cu harnak cu a caah cun a intuar khawh ka ti lai cu. Nain Pathian umpi lomi minung cu harnak fate an ton zong hin an celh lo. Chiakhuat ka zoh ah hin mu an tonmi harnak man in amah a buai deuhmi kha a ngan deuh. Si. Ai dan tuk ai dang tuk Pathian umpi le umpi lo. Zeiruangah Pathian nih a umpi caah a dih rih lo. An ka auh tikah ka let hna lai ti. Mi kit auhnak aw ka let lai a ti lo. Amah Pathian a dawmi hna, nawlngaimi hna auhnak ka let lai, ka khamh hrimhrim lai i ka chuah hnawh lai i cun upatnak ka pek lai, biafang dang in ka cawisan lai ti si. Vawlei cungah a sang deuhmi, a niam deuhmi nih a sang deuhmi kha upat pek phung a si. Tahchun ah, tu ci hna, governor hna, president hna, sibawi hna ti ko seh maw? Nang le kei zeihmanh si lomi pakhat bantuk kan hmuh ahcun upat kan pek si. A niam deuhmi nih a sang deuhmi kha upat pek phung a si vawlei cungah cun. Indiana governor hna an ra seh, silole president hrimhrim rak kan tlawng seh law upat kan pek cio ti ko lai. A phung si, cu bantuk si ding in cu bantuk riang sang hmu ding an rak i zuam ve ca upat pek tlakmi Bible zong nih chim ko upat pek tlakmi cu upat hna u ti kha sile Pathian le minung hi von zohchunh a si ahodah sang deuh ahodah niam deuh ti chim hau lo kan thei cia ko cu cungnung bik lianngan bik kha a sang deuhmi Pathian minung nih Pathian kha upat pek ding a si nain atu kan relmi le Psalm number 91 in a ling telet in a um cang. A sang deuhmi Pathian nih a niam tukmi misual nang le kei kha upat kan pek lai a ti. Wow! Pathian nih upat pek an timi thil fa si lo ko ko nau. Duh tuk ning si. Hallelujah! Pathian nih upat ka pek lai. Laksawng ah bonus ka ti lai cu nun saunak zong ka pek rih ko lai ti. A ka dawmi a ti mi kip a si lo a ti. Cucaah Pathian nih excuse me Pathian nih upat an pek ahcun midang zong nih upat an pek ve. Pathian nih upat a pekmi minung cu chungkhar cingla rualchan ṭuanṭi hawi zongah upatnak an hmu bak ve. Cheu minung cu Pathian nih upat a pek lo ai a fale man nih zei an rel ti lo. Hawi dang pawl zong zei an rel ti lo mi maw minek a tong cang ka ti lai cu. Atu zong Jesuh nih chim ka pa ka rian a ka ṭuan sorry ka rian ṭuantu a donghnak te kha ka, ka rian a ka ṭuan piaktu cu van ka zulh piak ta ka rian ka ṭuan piaktu cu ka pa nih upatnak a pek hna lai. Wow. Pathian sinin hmuh lai dingmi upatnak le mithmai ṭha hi cu duh awk si ko. Chikkhat ca lo zungzal in a hmun thai lai. Hallelujah! Zo law Jesuh Jerusalem chung i a luh lai deng ah khin la fate a cit i a lut saram a si khakha. Cuticun mipi hna nih olive hnah an phahpiak, puan an phahpiak sunglawi takin Hosanna, Hosanna tiah an thangṭhat, upatnak an pek. Cutikah mipi nih an phahpiakmi puan pawl, hna pawl upat an pek, an thangṭhatmi hi a saram ca maw si Jesuh ca? Aho ca? Nain Jesuh nih maw a lap saram nih? Saram nih kha a lap. Nain an phahpiakmi cu ho ca? Jesuh ca. Zohhmanh, saram hmanh kha Jesuh nih a von cit cang ahcun Kawl ka hlan ṭhan ahcun ba masai nya masai. Zeimah ai sai lomi saram hmanh kha a karlak te ah an thangṭhatmi le an i sunglawitermi an phahpiakmi cungah khan a kal khawh cu. Atu hi saram nakin a lianngan deuhmi minung na si hi. Na nunnak hi Bawipa nih zaza hmunhma a lak khawh ahcun Hallelujah! Ka chim lo zongah na ruah khawh cang lai ka zumh ko hi. Nihin ni ah taktak ah keimah timi pa te hi zeihmanh ka si lo. Ka chung i ummi Jesuh kha dakaw Pathian i cawisanmi si. Cucaah u le nau hna Bawipa sinin hmuh lai dingmi upatnak hi duh hna u sih, ṭam hal hna u sih, ruahchan awk si. Kan pawngṭumi van chim ta Bawipa nih mang an duh tuk van ti ta. Bawipa nih cit an duh tuk van ti ṭhan. Sihmanhsehlaw a saram man kha dakaw zei salomi saram ah cu tluk in an thangṭhatmi le an sunglawi tirmi ah aa tel khawh si ahcun nang le kei minung chinchin cu chim ding um ti lo hi. Zungzal tiang in dakaw a sunparnak hrawm ding tiang ah hin Bawipa nih an duh piak. India nak voi khat CBC ah a hmasa bik crusade ka rak tuah na vancung kong ka cong bal bal. A rak ngai bal mi nan thei ko lai sau bal lo. Zungzal i sunparnak kan hrawm timi sullam mu. 2019 maw 18 aw cu lio ah khin voi khat ka rak ra bal ina mi mi tampi an si lo ma cu ka voi khat na crusade lio hi ka hin. Atu hi voi li nak ma so voi nga nak nu bu pawl he rel chih ahcun cang Pathian zaangfahnak thawng in hmailei zong ah caan ṭha um si le kan cawnpiak ṭhan rih ko lai. So mah caah Pathian nih na chung i Jesuh Khrih thawngin a sunparnak langhter i upatnak peng i hi vawlei cungah hin an tinpiakmi vialte cotu dingah an duhpiak ko. Jesuh cu Pathian thlaici a si. Cucaah a rang deuh ka va chim lai kau ti hlah law caan kha tling ngai cang caah khan 4 minute ah ka van limter lai. Rom a ngan pariat relnak pakua a ṭial lawng kha van ṭial ko a chim ka van chim cang lai. Ka zulhpiak ta Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Ka lawm Khrih thlarau nei lomi hau ta si lo. Khrih ta an si lo a ti. Cu ve bantukin cuti si ahcun Khrih thlarau a neimi cu ahau ta an si? Aho fa an si? Pathian fa an si caah, Pathian ta an si caah Pathian nih a sunparnak a hrawm khawhmi ah kan cang. A duhning paoh i kan kan remh khawh, a kan sersiam khawh i a kan cawisan khawh cang lai. Hallelujah! Cu kan chung i ummi Jesuh Khrih nih Pathian Thlarau nih kan chunglei kan di hal, kan ti halnak, kan ṭam halnak vialte a kan khimter te lai. Mah ca hin ai dan tuknak cu kan duhmi rawl kan ei i kan lung a tlinmi lungtlinnak le Pathian bia thawngṭha biatak von i ngaih i thazaang kan lak i kan lunghmui ning hi ai dang tuk. Ai dang pak maw? Chim zia thiam lo. A tehtu a tongtu lawng nih a fiang hihi. Duhmi rawl ei ahcun kan diriam ve ko. Nain khai taksa rawl nakin Pathian bia thawng in thawngṭha von ngai thazaang von i lak ai chunglei a um ning hi biafang in ka chim kho lo. Na chunglei thlarau kha Bawipa nih a lawmhter. Na chunglei thlarau kha Bawipa nih na tiha di an riamter. Chunglei thlarau kha thazaang an pek. Khai taksa rawl nih pek khawh lomi ka ti lai maw taksa rawl nakin a thaw deuhmi thlarau rawl kha Bawipa nih an pek i an khimter cu. Hallelujah! Kan pong ṭhumi voi khat van chim ta Bawipa nih a kan dawt tuk ah van ti ta. Nan i lawm maw? Bawipa nih an dawt maw? Na nun sivang ṭam hal rocarnak kha Bawipa nih an khimter cuahmah hi. Na chunglei zawtnak kha Bawipa nih an thloppiak i an damter cuahmah ko hi. Ruahchannak dongmi kha ruahchannak thar Bawipa nih a pek i zeitin kal hal awk si timi hngalh lomi kha thlarau mit on piak cuahmah i thlarau lei ah ṭhawng chinchin in Bawipa nih an sersiam cuahmah lio si caah Bawipa nih cawisan an duh i upatnak pek an duh caah an dawt tuk caah a si. Hi nakin Bawipa nih an cawisang rih ko lai. Hi nakin Bawipa nih nangmah he na innchungkhar he na fale he na cinglan na rualchan he na miphun na Khrihfabu tiangin Bawipa nih kan cawisan te lai caah i ngaih tuk hna u sih. Hallelujah! Dum te kan tuah thlaici kan cin i kan cinmi te theipa na von chuah i a von i dawh tuk ah hin dum a tuahtu nangmah kha na lunghmui tuk ko lo maw? Kha bantukin nunnak a tak ah a let za bangin zunnak ding Pathian in biakamnak a nei. Zeitindah in nu i kan dum pawl a ṭhat hmanh ah kan lungtlin si ahcun nunnak taktak i a fekmi a hmunmi thei hna na von i zun khawh lio bang hi cu mu khuaruahhar nai lawm tuk lai ning raw ei khim hnu in kan peh ṭhan te lai. Kan dihlak. In dir u sih law thlacamnak kan ngei ṭi lai i lawmnak bia kan chimh lai. Cucu kan cawnṭimi he pehtlai in minung hi Pathian sin i rami thlaici kan si. Na nu na pa ruangah si lo, na nu na pa kha Pathian nih a hmang i a ser. Nangmah timi thlarau taktak hi Bawipa Pathian sin i a rami na si caah Pathian nih nangmah an sernak a ruang cu Pathian nih saram nai hawikom ai tim lo, vancungmi hawikom ai tim lo, nangmah hawikom ding ai tim. Cucaah na thlarau nih a ngai i a hlammi cu Pathian thlarau kha a si. Cu Pathian thlarau le na, na nunnak hawikomh tuah dingin thil dang zei he hmanh aiawh in thlen khawh thlen awk a ṭha lo. Na thlarau nih Pathian a ngai a hlam caah dollar zong nih hin a lawmhter lai lo. Thilri ṭhatṭhat pawl zong nih an lawmhter lai lo. Pathian lawnglawng nih na chunglei nun ṭam halnak an lawmhter khotu a si. Cucu a fapa Jesuh thawng Bawipa nih kan nun ah a tak in rian a ṭuan i tuzing ah a thar in nan theih i nan i fiang ahcun Bawipa nangmah tu kawl loin social media le phone hna le thilri le chawva le hnipuan ah ka rak buaipi sual ca ka nun a rocar chin. Salm caṭialtu nih ka thlarau nih nangmah ti hal in hal bantuk kan ngai bantuk kei zong ka nunnak nih nangmah kan ngai tuk i nangmah bak kan in hlam i nangmah bak kan in duh. Nangmah lawnglawng hi ka chunglei ka thlarau ti halnak diriamtirnak a pe khotu na si. Bawipa kai lawm. Na ka pek chap lai dingmi le na ka cawisan lai dingmi le upatnak sunparnak na ka hrawm lai dingmi vialte ca kai ngaih tuk. Nangmah duhning bantuk kan nunnak ka sersiam ko ti kan theihmi thawngṭha he pehtlai in lawmna biachimnak kan nei ti lai, thla kan cam ti lai. Adi siamawng nih rawl ca thla kan cam piak te lai. Cuticun rawl einak lei tu kan kal hna lai mu. Kan dihlak te sunparnak thangṭhatnak hallelujah voi sarih in sunpar pek ti usih law thlacam ti usih. Hallelujah. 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 Cungnung bik Bawipa ka Pathian. Na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na cungah kai lawm. Kan nunnak, kan di, kan thlarau ṭam halnak. Bawipa nangmah lawnglawng nih khim khotu na si. Nangmah lawnglawng nih Bawipa tlianter khotu na si. Nangmah nih na kan ser, nangmah nih na kan khamh, nangmah nih lam na kan hruai. Bawipa a thar in zeitluk in dah kan nunnak nih hin nangmah kan in ngaih zia, nangmah kan in hlam zia, nangmah Bawipa kan herh zia. Tuzing ah Bawipa a thar in na kan theihter ṭhan caah ka Bawipa na cungah ka lawm tuk hringhran ko. Amen. Ka Pathian nung kai lawm. Ka Bawipa kai lawm. Na fanu na fapa le vialte hna an nun ahhin nangmah nih lamhruai chin law an herh ning tein an duh ning tein Bawipa an thlarau lei nun tihalnak vialte ṭamhalnak vialte khimter law. Aw Salm caṭialtu nih a chim bantukin tukang thau ei in von khim bantukin a ṭamhalmi thlarau nun a khimtertu nangmah na si bantuk tein khimter chinchin ko Bawipa. An nun khimter law lam hruai chin ko seh tiah zaangfah kan in nawl ko. Ka Pathian na cungah kai lawm. Ka Bawipa na cungah kai lawm. Pumpak pakhat cio kan nun ah hin Bawipa nangmah he hawikom nun ngei dingin a kan sermi na si caah kan taksa duhnak tu zulh in a nungmi si ti loin thlarau duhnak lamhruainak nu zulh in a nungmi nun ah kan thlenpiak cang law lam kan hruai chin ko sawh tiin zaangfah nawl in sunpar lingan upatnak vialte nangmah tein khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Bawipa kan Pathian tutan ṭhangphawknak program kan tuahmi hi minung sunparnak conak hnga dingah kan tuahmi a si lo. Nangmah sunparnak na conak hnga dingah kan tuahmi a si i cu thinlung a kan cheutu zong nangmah na si bantukin a nu i a zultu i atu Nazareth tiang zong thlua chuah cuahmah tu nangmah na si caah hallelujah ka pa kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Atu ah kan pum nih a herhmi laksawng tirawl ei din dingin kan i tim ṭhan. Kan i hunmi tirawl hi nangmah sin kan hmuhmi a si bantukin kan pum ca ṭhawnnak thazaang a kan petu a can lawng si loin petu Pathian na sunparnak ca dingah nunzia thiamnak thluak a kan petu le Bawipa thazaang ṭhawnnak nun a kan hrawmhtu ah nangmah lila nih kan porhpi ko. A karlak ah ai cawh sualmi Satan rianṭuannak vialte na kan teipiak caah kan i lawm. Kan nunnak dihlak kan ei lai dingmi vialte tirawl na kut tiang kan in chanh ṭhan. Nangmah nih kan hmanpi ko tiah khamhtu Jesuh min in thla kan cam ṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kha si ne seh law. Atu in rawl kan van ei hna lai i.